We are all looking for comfort in our lives, a comfort that comes with a security and a guaranteed high standard of living. After all, you've earned it. So while on your way to success with a growing family or a retiree looking to settle in comfort, or just an investor looking to make the best real estate investment possible, look no further than Baraka Estate in Bakoteh, at the heart of urban Gambia, with options of luxury homes to choose from and an array of amenities, along with flexible payment plans. Your preferred residence awaits you. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com. Baraka Estate in Bakoteh. Luxury awaits you. Global Properties, innovative property solutions. Fo ɲiŋ maalu ye jaakali kuwolu ti baŋ, ali be jooraŋ kendoolu soto la noo mintoo le Gambia bankoo kaŋ. M baadiŋolu, jaakaloo felenti a banta. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo soonendi ntelu Gambia diŋolu ye. Televisionoo niŋ i lafita a la a kendemaa, a waramaa baa, a be French Touch le. Siiraŋolu, laaraŋolu aniŋ i la matalaalu, taabuloolu, firijoolu, gas cookerlu, masiŋolu muŋ ye a loŋ ko i ka na bayolu kuu, a ye seneyaa seeta, alimooroolu, buŋ kono kapetoolu, paasirilaa masiŋolu, printing masiŋolu, scanning masiŋolu, ka taa photocopying masiŋolu. M baadiŋolu, French Touch a maŋ daŋ wo la, hani motoo niŋ i lafita a la i si a soto French Touch, masiŋ maalu fanaalu i bee be French Touch le. French Touch, m baadiŋolu, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, niŋ ali lafita ka bakaasoo kii, a daa diimaa anduŋ fanaŋ a ye futa a ɲaama. French Touch niŋ ali ye kacaa ɲooyaa, itelu ka container le kii Gambia bankoo kaŋ. 40 feet container muŋ ye a loŋ ko a warata, ite la bakaasoo a warata ɲaa wo ɲaandiŋ. Container si a futandi Gambia bankoo kaŋ. Bari i muka daŋ ka bakaasoo samba Gambia bankoo kaŋ doroŋ, i si bakaasoo samba fo i la moo la buŋ kono, i ye a samba fo a la laaraŋ kaŋ niŋ a diyaata i ye. French Touch itelu be pareeriŋ ne puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. French Touch niŋ ali lafita i kacaa ɲooyaa la, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be sabatiriŋ Gambia bankoo kaŋ, +220 315 2384. Atelu muŋ ye a loŋ ko ali be France bankoo kaŋ, +33 65 94 33 820. French Touch itelu le naata Gambia bankoo kaŋ puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Allo? Malaŋ. I niŋ baara. Typical Badibunka again on Active TV. I niŋ baara koteke, i be Active TV. I maŋ ke luntaŋ ti jaŋ, bari n si i bula i niŋ moolu ye ɲoo kono. Ok. Assalamu alaikum. Lamoyiraalu, voilà. So, m be a fo ali bee ko, ali bee be tanataa la, ŋa a loŋ moolu be fayindiŋ. Ali la lamoyiri kuu ɲimmaa meŋ ye a loŋ ko daa, ali be londoo soto kaŋ jee, doolu be n karandi kaŋ fanaŋ. Yoo, ŋa ali bee kontoŋ baake le, ŋa ali sii ne lamoyi part 4 la, meŋ be ke la bii tiloo ti. Yes, Typical Badibunka again, even i naata Active TV, ŋa i ye ɲaatiliŋ jamaa Rahmanu la koteke Active TV followers. I niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, ko keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko, a ɲiiɲaata fansoo miŋ ye a loŋ ko i be juubeeroo la, saayiŋ i la fansoolu, you know, Typical, niŋ Typical naata doroŋ, moolu niŋ moolu be a la ka naa, you know, which is a very good thing. Typical felenti koteke on Active TV. Siiɲaa naani puru ka kacaa kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, you know, taamoo la karoo la, Gambiyanolu miŋ ye a loŋ ko i ka finti ka bo Gambia banta la, i ka naa tubaabuduu bankoolu kaŋ, Typical. You know, na kacaa labaŋo danta daameŋ, wo lemu, Typical ye kayitoo soto, Typical taata Gambia, you know, a keta siloo ti miŋ ye a loŋ ko, you know, i taata family juubee, bari a duuta fanaŋ, a keta keloo ti, a ye kele baa le tara ɲaato jee. Saayiŋ n si a taa wo to, tenteŋ aniŋ saayiŋ ŋa labaŋ, you know, ŋa duŋ pointoo kono kendeke moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia banta la tubaabuduu bankoolu kaŋ. Woto hani a tara i maŋ tara tubaabuduu, bari i be Gambia banta la. Ite la miiroo fee, i ɲanta maa la ɲaadii le puru i ye wo bankoolu la kayitoo soto, aniŋ fanaŋ i si i kumbandi bankoolu kaŋ? Ok, like, i ye meŋ fo kummaayaa baata. Yes. Because n ka ɲoo hakiloo la le mu, puru melu ye a loŋ ko daal, i si hakili tu noo jee fanaŋ, komeŋ niŋ i bi taa suwo kono, because suwo kono taabaliyaa wo te jee. Because nte Typical Badibunka ŋa meŋ soje, Ntolu jamaa la bataa be jaŋ, jamaa be jaŋ, kuwolu be koleyaariŋ i kaŋ. Nte ye a je a faŋo a bota n na own society le. Because Maarii Mansa Tallaa niŋ a tara comme like, because niŋ ntolu la alifaalu ka muŋ ne fo, niŋ domo kinoo te jee i te taa. Wo lemu tooɲaa ti. Bari moo wo moo domo kinoo be tubaabuduu, i bi naa jaŋ. Kendeke. Ok, because niŋ Mansa Tallaa maŋ moo meŋ faa Sahara kono, Libya kidoo maŋ i faa, fankaasoo maŋ i domo, fo Ala ye i maariŋ deemaa i dunta tubaabuduu jaŋ. I maariŋ na opportunity be jaŋ, i maariŋ na saamoo be jaŋ, i maariŋ na domo kinoo le be jaŋ. Bari jamaa la kuwo be koleyaariŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Niŋ i ye a juubee, a be in our society. Because although Ala ye meŋ loŋ wo ye joŋ wasa, bari comme like, hadamadiŋo fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko daa sababoolu fanaŋ ka bo. Because Mansa Tallaa ko ŋa na sababoolu tentu. Bari hadamadiŋo doolu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko daa, moolu la sababoolu le ye a tinna doolu be jihadi kaŋ tubaabuduu jaŋ. Moolu la sababoolu le ye a tinna doolu be jaŋ kayiti kuwolu koleyaata i ma, dookuwo kuwolu koleyaata i ma. A bee sunta muŋ ne, like a corruption. I maŋ lafi kaari diŋo ye baraka, i lafita itolu diŋolu le ye baraka. Wo maŋ lafi kaari taa ɲaato, lafi n taa le taa ɲaato. So it's very sad our society. N na balafaa warata. Because biibilaa la nte ka a fo ko taamalaalu mu koridaa la sadaa le ti. Nte typically, nte ka wo fo le. Taamalaalu mu koridaa la sadaa le ti. Because Ala ye n deemaa, n maŋ faa siloo kaŋ, mennu faata jee, Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke i ye, a maŋ ke ntolu le fanaŋ fisaata wo le ti. Bari niŋ i naata ka a juubee, i ka doolu moyi le, ka a fo ko n na society, even the Gambia, i ka a fo ko kaari le ye diŋolu bula, i taata ɲiŋ duuma siloo la, i maŋ a je a diŋo faata jee. Bari niŋ ite dunta naŋ tubaabuduu jaŋ, even i la own family side, niŋ i maŋ i call, i ka a fo le ko n ka a baa niŋ a faa dammaa le call, a buka nte call. Aniŋ wo dammaa maŋ a wuluu. Wo lemu tooɲaa ti. A laata nte kaŋ ne, nte ɲiŋ meŋ fo teŋ, a niŋ a kumakaŋolu futata, fo a futata nte typical bari muŋ. Aniŋ mennu fanaŋ be tubaabuduu jaŋ, jamaa be jee the same thing. Biibilaa la teŋ, my brother. Tooɲaa, Gambianolu, muŋ ne ye a tinna n ko ntolu mu koridaa la sadaa le ti. Because taamalaalu ye feŋ wo feŋ soto, hani a tara 50 euro le. Niŋ problemoo bo naŋ suwo kono, i ka a muta le i ye a kii suwo kono, itolu ye empty pocket use. Wo i dammaa le ɲoo credit about how to buy a food. A balafaa warata. I ye i faŋ faa duuma siloo la, i dunta naŋ jaŋ. I ye feŋ wo feŋ soto, i ka a fo sur commune de family. Niŋ a tara ntolu kuŋ kiliŋ nafaa dammaa le ntolu sii tubaabuduu jaŋ. Just even you stay here just 1 year, billahi wala you be rich. I bannaata. I bannaata. Kendeke. Kendeke. Okay. So, saayiŋ niŋ i ye a je doolu be jaŋ sanji 5, i maŋ kuu ke noo suwo kono. Even kayiti soto baliyaa faŋo la dammaa la saayiŋ teŋ. I maŋ feŋ maabo noo i faŋ ye. Bari niŋ i ye meŋ soto i ka a dundi family la programoo le kono. Niŋ i ye meŋ soto i ka a dundi family le kono. Woto wo family ɲanta muŋ ne je le, i ɲanta wo ke la wo maariŋ na kayiroo, i ɲanta wo maariŋ na kayiroo le ɲiniŋ na, janniŋ i bi taa mooroolu yaa, mooroolu mennu ye a loŋ ko jaahiliyaa la moolu la dookuwo ti. Ka moolu diŋolu dabari, ka moolu diŋolu dookuu, puru i kana feŋ soto. Tooɲaa koyoo. It's very sad. Very, very sad. Okay, so ɲiŋ mu comme like yaamaroo le like in general, because last time ŋa a fo le nuŋ in the social media, because nte Ala ye meŋ loŋ wo ye joŋ wasa. Nte taa juubee le ko n maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ kalamoo bondi n daa kono, because Mansa Tallaa le ka a miiroo dundi nte typical kuŋo kono. A ka a miiroo dundi nte hakiloo kono. So de n ɲanta le ka a fintindi. A fo koleyaata bii, a soneyaata, a koleyaata ɲaa wo ɲaa, fo n si a fintindi. Fo a ye fo, kendeke, kendeke, kendeke. N na society kono is very sad. Bii teŋ, nte ka doolu je le, mennu ye a loŋ ko daa, i ka i la kodoo kii moo le Afrika, i ka i muta i ka i mooriyaa dookuu a la. Billahi wallahi tallahi. I faŋo la kodoo. It's very sad. Balafaa warata. So, m bi naa woto bee to le, then, situation o be ɲaadii le, comme like, niŋ i taata suwo kono, i ɲanta maa la ɲaadii le, just to advise the people first. Aniŋ janniŋ i ka taa suwo kono, i ɲanta muŋ ne le ke la? Just ŋa ali advice le, nte maŋ ke Ala ti de, maŋ ke malaayika ti. Bari nte kundiŋo meŋ taci, aniŋ nte kundiŋo meŋ ke janniŋ m bi taa, puru ka wo siyaa ɲiŋ Gambia diŋolu ye, a jarita ɲaa la le. Aniŋ n ɲanta le ka a ke baŋ. Kendeke, kendeke, kendeke. Wo bee be ɲoo maakoyoo le kono, aniŋ i naata hadamadiŋyaa faŋo la karoo, a maŋ ke Gambia diŋyaa dammaŋ faŋo ti, bari i ɲoŋ hadamadiŋo, ite kuwolu munnu face, i ɲanta le i ye a share with the people, puru moolu miŋ ye a loŋ ko, i ɲanta ka a moyi puru i fanaŋ si hakiloo tu. Telephone number felenti pin screen o kono, niŋ muŋ lafita ka telephone ke, niŋ muŋ lafita ka typical i lafi ka a ɲininkaa any question, or i lafi ka, you know, i lafi pointoo bi jee, i lafi ka daameŋ raise, puru a si a bambandi noo. A be kummaa la puru ali ye telephone ke, ali ye ali la miiroo fo, komi n ka a fo ɲaameŋ, Gambia kuwo loŋ, hadamadiŋyaa loŋ, m bee ye n na miiroolu fo. Typical, bari janniŋ m be duŋ na kacaa faŋ kono baake, ŋa i la video doo je, wo ŋa a loŋ comedy le ti. I ko, ɲiŋ December, you know, i ko entrance woto moolu maa la wo tema. It's something true. I ye a loŋ a keta ɲaadii le? Because nte bota Gambia November on the 13. So, n arrive ta jaŋ. Bari n arrive ta jaŋ, n naata dookuwo start la. Ŋa a je sumayaa ka fee ɲaameŋ malaŋo boy, n ko ɲinaŋ sumaani. Sumaanoolu fatata. Fatata. Gambia duŋ foɲo le ka fee jee. Niŋ foɲo feeta Gambia ko sumaa le be keeriŋ. Moo wo moo be call la, brother, haa, m maakoyi ɲiŋ to December felente a kana sii, baa be a programme la. N ko ɲinaŋ December, transo te ntolu niŋ malaŋ teema. Ali ye wura, ali ye ali taa dookuu, ŋa n taa dookuu, ali ye bula ali la foɲo kono, ali la sumayaa kono, n fanaŋ ye bula n na sumayaa kono. Bari, i ye a loŋ jamaa be jee, nte mu kaɲalaŋo le ti. Yes. Nte mama mu kaɲalaŋo le ti, m baa mu kaɲalaŋo. Jamaa be jee moo lonto. Ŋa doolu je, wolu ye a miira ɲaa doo le ɲaama. Wo tuma a maŋ tara wo ɲaama. Baake le, you know, to be funny, i ka moolu le kontaanindi miŋ ye a loŋ ko they are in, like, in a situation like depression, moo miŋ ye a loŋ ko i niyoolu be kuyaariŋ i la buŋolu kono. I ka video doo dadaa niŋ i ye wo juubee, you know, i si kontaaniroo. Kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a kuma. Bii faŋ m be video in play kaŋ n na kotokee doo le ye. A ka jele le fo a ka a kono muta. Ka Typical ko transo te moo niŋ malaŋ teema ɲinaŋ. Wo fanaŋ fo not that far. A ko yoo meŋ be i buloo kono, wo ti ɲina. Moo doo le be call ke kaŋ Typical, m batu ŋa ate taa ŋa a juubee ate be muŋ ne fo kuwo to. Alo, salamu aleykum. Yo, Active TV. Malaŋo, i niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. Jumaa le kiliŋ, i be call ke kaŋ banku jumaa le kaŋ? Boy, Muslim boy, m be call ke Italy le, na. I be call ke kaŋ Italy, Mo. Yes, i be programme o juubee kaŋ kodi. Yo, mais n be programme o juubee kaŋ, you know, i niŋ dinkee kanaŋo, you know. Jee, Typical a ka dinkee kanaŋo miŋ ti. A ye ka Mos jumaa le, kiyan ne fo sarakuloo le. A ko Mos jumaa le. Mos Bayo le boy, oh. Mos Bayo. Mos Bayo. Mos, Mos. Mos, i niŋ baara, ŋa ate loŋ ne, Typical Mos lom, ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ ne. Mos, a ko, a ka dinkee loŋ miŋ ti Typical. Kiyankoo loŋ. Kiyankoo loŋ. Manso. Manso, a fo a ye manso, nte ka i domorindi koo niŋ omoo la. Ndinkee wo le mu a ti, ndinkee wo le mu a ti, you know, a be meŋ fo kaŋ, you know, it's very right, you know. A tuloo be i la, yes. Thank you, thank you. I la kacaa ɲiŋ be kummaariŋ ne, you know, a wo important le, ha. Thank you, a baraka baake. I la kacaa kummaata le, i ye a loŋ nte mu i faa le ti, you know, so ŋa i karandi meŋ na, you know, i be wo ke kaŋ ne, you know, Ala maa n dendi so siimaa baa la, n jaati kendeyaa niŋ hakkili kiliŋo, you know. Amin, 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 amin. A baraka baake, Ala maa ali ye joo. Bari n si a fo i ye ko, kee fatiŋo ke loo a noo social media, tooɲaa kesoo, jaba kesoo woto. Kee fatiŋ te kiyaŋ. Nte bota Badibu le, i ye a moyi. A baraka baake. Ŋa i la programme o tolo baake le, Active TV, you know, na moo le mu, you know, a ba kata kende, you know, Ala maa a la platform ɲiŋ taa ɲaato. Amin, Amos. Thank you. Yes, ba, yes, ba. Ya, you know, because ŋa a la kuu juubee le, you know, a tara suwo kono, you know, a la moo miŋ, a be beteyaariŋ jee baake, a la ndiŋo, ndiŋo a buka taa kuu de, bari a be kulliŋ ne, you know. Typical, a ka diŋo le miŋ ti, a ka i la movie juubee le, you know, Gambia, you know, a ko a diŋo le miŋ ti, you know, a ko Niŋ a bi taa a ye sara Bama la. Kana sara madamoo dammaa, n si wo fo a ye. Janniŋ a yele seloo bi taa Bama faa. Ka Gambia si a bee mu yele seloo. Hani niŋ merende si a fo yele seloo baa. Ok. Ok, Mos. A baraka, a baraka, Musa. Mos. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Typical, yes. Wo mu kiyankoo le ti, a ka diŋo le miŋ ti. A ko a ye i la tiyaataroo juubee le. A ko, you know, star le miŋ ti, bari butuŋ, a diŋo le miŋ ti. Ok. Ok, so, Omar, n lafita daameŋ to raise la demanding ke. About suu kono taa la option o ɲiŋ, because nte ŋa first holiday ke, muruta naŋ. Bari n na taa fulanjaŋo, keloo keta jee kendeke. Wow. Fo labaŋo ye n buŋ koritewo la, a taata n baa madama. Ca. So, Nte Typical Badibunka, ŋa meŋ experience n na life kono. Ŋa a loŋ doolu si a fo ko Typical ɲanta a la kulloo doolu maaboo la. Bari nte ye meŋ je, Mansa Tallaa ko i ye feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i si hadamadiŋolu maakoyi ne jee, i ɲanta le ka hadamadiŋolu maakoyi jee. Kende ka kumaata. Haa, because nte taa fulanjaŋo futata Gambia. M be jee, n taata Farafeɲi, m be Farafeɲi, m be siiriŋ jee. Wo soomoo, wulaarandiŋo, ŋa feŋ ne feel m baloo kono. Meŋ be m bulu suwo kono jee, n ka a je ko saama m baloo be kandi la baake le. Waaw. N ka a je saama m baloo be kandi la, wo keta fitiri maafaŋo. A ko n ɲe muŋ ne keta, n ka a je saama n na jooraŋo bee be siti. Hani feeta la ko. Nte Bakos barindiŋo. Nte Bakos barindiŋo. Fanoo keta. N te a fo la ko n na safoolu le ye n kanandi. M be a fo la ko Ala taa koolaa. Wo le kumaata Typical, Ala, hadamadiŋo be kuu kundiŋ to, wala to kuu kundiŋ naata i kaŋ, a kayira baŋ, kayira tana baŋ, you know, Ala, i ka Ala le foloo juubee, yes, because naata maŋ kiiti kuu kundiŋ a buka ke noo. So, n naata jee, fanoo keta, ŋa n kuu n na soo la, fo n ka sunkaŋ, n na buroo la. Waaw. Ŋa n na safoolu siti le, fo n na faŋo fitita. M be jee le tilibula maafaŋo. N ɲanta taa la Badibu Kerewan ka taa m baamaa dindiŋ kon juubee jee ka a kontoŋ. Wo tumoo saŋo fanaŋ keta Badibu Noo Kunda. So, ŋa m baamaa niŋ a dookuumaa, ŋa i sama naŋ ɲoo la. Bari ntelu faŋo be drive kaŋ ɲiŋ day. Keta after lunch le ti, tilibuloo. N si a fo 4 to 5 maafaŋo. So, after n naata naŋ fo n futata Badibu Noo Kunda, ŋa itolu jindi jee. Bari kabiriŋ ŋa i jindi saayiŋ m bi taa kaŋ, janniŋ n ka futa Kerewan, n tambita Badibu Saabaa la, demandiŋ, ŋa accident soto jee, meŋ ye a loŋ ko daa, nte Typical ɲanta faa la jee. Waaw. Nataaloo ɲiŋ, niŋ i taata n na Facebook picture, i be a je la jee. Wo garawta daa? Alaa, n faŋo be baaroo bala, n na drive wo ɲaati, faŋo be side. So, kabiriŋ ŋa meeroo jindi, bari after kabiriŋ accident, after meeroo naata meŋ feel, kabiriŋ ŋa a jindi Noo Kunda, I will come there. But let me finish this topic first. Yes. Accident koota ɲaadii. Driving side. Kabiriŋ siŋo ɲiŋ teyita. Billaahi wala ɲaa kesoo kono, i ka a meŋ ko niŋ n ka bo siloo le kaŋ, n ka taa saatewo le kono, meŋ ye a loŋ ko ɲantaŋ buŋolu le be jee. Waaw. N na buroo la, a maŋ beteyaa, a maŋ koyi, a maŋ easy. A maŋ sooneyaa, a maŋ sooneyaa, a maŋ sooneyaa, a maŋ sooneyaa. Wala kabiriŋ siŋo boyita, motoo baaroo ka ke teŋ. Bari so nte fanaŋ ka a ke teŋ. Warata motoo siŋo. Motoo siŋo le teyita taci, kabiriŋ a teyita. Saayiŋ motoo ye sara wuloo kono. Transformer ɲiŋ, kuraŋ transformer baa meŋ keta looriŋ. Ntolu ɲanta wo le busa la, motoo ye explode. Niŋ wo teema, he even don't take even 1 meter. Motoo loota le, i ka a miira ko niŋ Ala Mansa Tallaa le jisumaa bo motoo kaŋ. Janniŋ ntolu be boli naŋ wo ɲaamoo kono, moolu le niŋ boroolu ka bo naŋ Saabaa kono. Because moto kesiŋ tewo niŋ a teyita, a ka sound ɲaameŋ, hani i be jamfariŋ i ka a moyi. N na buroo la kabiriŋ wo keta jee, moolu niŋ boroo ka naa naŋ, so janniŋ nte finta ɲaamoo kono, n ŋa drive, bari kuu maŋ ke n na de, motoo maŋ boyi. Motoo loota le, i ka a meŋ ko niŋ jisumaa le boyi motoo kaŋ. Mansa Tallaa ye n deemaa wo to baake. Waaw, moo doo fula le comment, a ka a ɲaa wo nataaloo je le, a ka a maarii ka a ɲaa wo nataaloo je. Yeah, you see, a be n na Facebook. Thank you very much, Jammeh. N na brother, moolu niŋ boroo ka naa ne ka a fo ko jumaa le faata, moo jelu le faata. Wo fo Senekawolu ye a la bii la. Ɲiŋ be happen la saamoo, bii wulaaroo n ka a fo ko saamoo baloo be kandi la baake. Wo koolaa ɲiŋ naata happen. Aniŋ ntolu be wo long distance taa la, nte faŋo buka motoo borondi. N na driver ka a borondi. Bari meŋ nte faŋo sindi jee, I cannot know. After then, n naata spare faliŋ, n naata feŋ be duŋ kaŋ Kerewan. So then n na bulu joŋo fanaŋ bota, ŋa wo tu jee, a faŋ dunta Kerewan saateo kono, ŋa m baamaa dindiŋ call. So n naata a fo a ɲe ko ali futa naŋ suwo kono jaŋ. So ŋa motoo niŋ driver ɲiŋ tu jee. So nte taamata wo le ɲaama. N taata fo n baamaa diŋ niŋ yaa. After, moori doo le be jee, Mariano. Ŋa a je jee accidentally, no? After n baamaa diŋ niŋ ye n samba jee. Kabiriŋ a ye n samba jee, saayiŋ a la nomba te n bulu naŋ. Wo ye kuwo le ke, a ye kuwo le ke, a ye kumoolu fo n ye minnu ye a loŋ ko la. It's not easy, brother. A maŋ sooneyaa, Typical. Bari n naata motoo ɲiŋ daraa wo le ɲaama. Yeah, n doo ko ɲaadi, I also in the pictures. Black car. Yeah, black car, you are right. Thank you. Yeah. So after, kabiriŋ n naata motoo ɲiŋ daraa, nte bo la jee suutoo. But after, ŋa n baamaa ɲininkaa ko, hani saayiŋ atelu maŋ naa, muŋ na ali maŋ naa, n ko n kana naa. Bari de, n ne meeroo, tooɲaa, i ye a loŋ diŋo niŋ baa teema. Mansa Tallaa fanaŋ ye daaroo ke jee le. Kendeke. Wo doo niŋ a hapunta diŋo kaŋ, baa ka a feel le. Hani ntolu minnu be jaŋ. Niyo maŋ tara seewooriŋ, bari niŋ i niŋ i baamaa diyaamu tuma doo a ka a feel le, muŋ ne keta. Mansa Tallaa ye itelu fanaŋ soŋ. A ye baa so baake. Kendeke. N ko n baamaa ye ko feŋ te, feŋ maŋ ke. Bari a ye n press, a ye n press, a ye n press, fo n naata a fayi ŋa accident soto. N baamaa ye a fo kabiriŋ ntolu jiita, ŋa itolu jindi noo kunna, ntolu bi taa kaŋ. A ko a be looriŋ ne, a ye n juubee ne fo a ɲaa danta. Ntolu bi taa kaŋ, bari a maŋ cross noo ka duŋ saatoo kono, a be looriŋ a be n juubee kaŋ. Wow. Koolaa naata n fo n ye. N futata noo kunda, ŋa n neŋ mamanoolu kontoŋ. So, a fo n niŋ n baamaa continueta noo Farafeɲe. So, kabiriŋ n taata Farafeɲe, wo soomoo, n na driver ye motoo ɲiŋ samba daraa dulaa puru ka motoo la partsolu daraa. So, after then, nte niŋ n baamaa be siiriŋ n na buŋ kono jee, a la buŋ kono jee, aniŋ n kotoo maa. Aniŋ n na brother doo le faamaa, n ka a fo a ye uncle, be siiriŋ n baamaa la saaloo le to. N be siiriŋ n baamaa la saaloo le to, n be kacaa kaŋ. Bari kaama niŋ feŋ ne ko n ye ko wuli i ye tabirilaalu juubee kono. N taata konotoo to, ka tabirilaalu juubee, i la tabiroo be ɲaadii le, n na brother. Ye, nte futata jee ŋa wolu juubee, n muruta naŋ buŋ kono. Yaara wo tumoo koritewo ye n baamaa fadi wo le to. Ye? N baamaa ko n ye ko feŋ ne be ke n soŋ siŋo to. N ko a ye ŋa a loŋ i miira siiriŋ ne, i la laaraŋ kaŋ demandiŋ. Kabi wo i la laaraŋ kaŋo demandiŋ ke. After then, nte naata bicycle taa. Wo tumoo n na driver fo moto daraa dulaa, puru ka moto la partsolu daraa. So, a fo nte naata bicycle taa, n taata fo jee ŋa wo check, ŋa a je saayiŋ pareeta le. So, n naatoo bula fonkoo ɲiŋ kono, seekuloo ɲiŋ bula motoo ɲiŋ kono. So, n taata restaurant ɲiŋ to puru ka domoroo order. N be domoroo order rek, tap, n na sister ye n call naŋ, a ko n ye meeroo fele laariŋ jee, a be jara jara, a be kumboo la, a ko a be faa la. Wow. Oh, class. Very sad. Very sad. N na brother, Alamaa Ala ye m bee tanka jawuyaa ma. Alamaa Ala ye m bee tanka keloo. Amina. Alamaa Ala ye m bee protect. Amina. Nte ye n call naŋ, meŋ foloo be a order kaŋ, n ko i ye ko n baamaa maŋ kendeyaa instant. Bari ŋa i la koloo dii le, bari domoroo ɲiŋ ko ali a tu jee, ali kana a wari. Ŋa motoo toonindi wo le ɲaama instant. Nte futa la suwo kono, n na dark specs o. Ŋa n baamaa sika le ko deenaa noo, Ala maŋ a tu la n ye. Ŋa n baamaa bulandi motoo kono. Ŋa kebaara kiliŋ loŋ Balibi Njaaba Kunda. Nte maŋ taa hospital to de. Because nte a loŋ ne muŋ ne mu. Because siifaa niŋ a keta, i ka a fo i ye ko taa hospital to. Ite ka taa hospital to, i ka a lock le. Wo ɲiŋ moolu maŋ beteyaa. Niŋ i ye a niijii kaŋo lock, a buka i niijii noo, a ka faa wo le ɲaama daci. Wow. N be futa la Balibi Jaaba Kunda, ŋa Paa Biiruŋ meŋ loŋ. N dunta fo suwo kono. Ala wo Ala, Ala ye n deemaa ŋa a tara koridaa kono. Naata nte fanaŋ moo tara jee, a si faa noo le. Ŋa n baamaa jindi wo le ɲaama kotenke ko deenaa noo. Ŋa a sika, ŋa a sindi mooroo la suwo buŋ kono jee a la siiraŋo kaŋ. Kabiriŋ a siita siiraŋo kaŋ, after then, Paa Biiruŋo ye a juubee, a ye a kuŋo jimi. Paa Biiruŋo ye n juubee, n be looriŋ. Paa Biiruŋo ye a kuŋo jimi. Bari Paa Biiruŋo ɲiŋ, wo le mu ntolu be Balibi noo kunda, n dindimmaa, n ka taa jee duwaa ɲinoo la. Niŋ n na fali sareetoo la ka taa jee duwaa ɲinoo, n ka tara jee ka a maakoyi samaa dookuwo almost 2 weeks. Hani buroo n buka a ɲininkaa. Moo doo ko la comment a typical a ko wuluulaa duwaa wo le be kaŋ, you know, wuluulaa duwaa wo le jaabita i ma. Thank you very much, bro. Thank you. N na brother, m be jee, Fabiriŋo ye a la kuwo le ke. N bita koolaalu ti jaabu ka a dii niŋ neeroo la. I ka a meŋ ko niŋ i ka feŋ ne saba la moo jusoo kono. Parce que meeroo ko wo tumoo a feŋ maa le ka taama naŋ ka a la janna wala ka naa naŋ a la mara karoo. So niŋ Fabiriŋo be a ke kaŋ, a ka a fo a ye ko a ka naa naŋ ne baŋ, a ka a je ko haa, a be tii kaŋ. A ka naa naŋ ne baŋ, haa, saayiŋ a be jaŋ ne. Fo a siŋ kaŋo to. Fabiriŋo kabiriŋ a pareeta a la kuwolu la, Fabiriŋo ye n juubee de, a ko n ye n diŋ, n ko a ye naamu. A ko n ye kuniŋ i niŋ i la motoo ye accident soto. N ko a ye haa. A ko n ye ko i be i bayindi kaŋ ne kabiriŋ kunuŋ. A ko n ye ɲiŋ koriteŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a fayi naŋ, a ko n ye i ye itelu buŋ naŋ. Waaw. A ko n ye meŋ be ɲiŋ ke kaŋ, comme la exemple, niŋ i be buŋ kono koritee la, i ka feŋ keŋolu londi, i ye jiyo londi a kono, i ye tara i la kuwolu la. I ka i je le ko i ka i faŋ felendi, i ka i faŋ je faŋ felendiŋo kono ɲaameŋ. Fabiriŋo la story a ye meŋ fo n ye. A ko n ye bari niŋ i ye a hameeta ke, i meeta soto. Feŋ keŋo ɲiŋ wo ka teleŋ ne. Feŋ keŋo ɲiŋ wo ka teleŋ ne. Malo, Fabiriŋo ye feŋo doolu dii n na kotenke, n ɲanta n faŋ protect la meŋ na. Aniŋ meeroo ɲanta a faŋ protect la meŋ na. N naata taa suwo kono wo le ɲaama. After a ye yiri doo le fo n ye wuloo kono, ntelu faŋo ye wura, n taara wo yiri suloo ɲiŋ bondi la, video ɲiŋ be n buloo kono, n be yiroo ɲiŋ bondi. Pour meeroo ɲanta meŋ use la. N na brother, jawuyaa maŋ beteyaa. Kendeke. Ala naata n deema, kabiriŋ nte naata programoo ɲiŋ bondi, moo fula fo meŋ saba meŋ ye n call, a ko n ye ko ɲiŋ ne keta nte baamaa la, a faata. Wo be Finland ne, m maŋ a loŋ, a ye n na video je Facebook. A ye n text naŋ, a try fo a ye n call. Niŋ i ye ite attack, i maŋ i soto, i ka i baamaa attack. Niŋ i maŋ i baamaa soto, ite, who close to you. Moolu garawta le. M be fondinkewolu bee daani la. Moo wo moo si i faŋ protect noo ɲaa wo ɲaa, i ye i faŋ protect, i ye i la parentsolu protect. Moo doo le felenta comment a ko a be kumboo la saayiŋ teŋ, a ko because a tambita kuu kiliŋo ɲiŋ na le, you know, kuu kiliŋo le keta ate fanaŋ na. You see? Brother, a maŋ easy. I'm very sorry, my brother. It's something true. I ka niijiyolu lock. So jamaa be jee niŋ i maŋ a loŋ. Niŋ accident siifaa ye meeroo moyi, i ka a miira ko saasaa le mu. Niŋ i ye a samba hospitaloo to, hospitaloo ka muŋ ne ke jee, comme i ka jii kaboo loo i ye. Jii kaboo i te wo loo i ye, wo tumoo to ɲiŋ systemoo duŋ be cron up i baloo kono. Dimaa futata i la heart la, a ka a lock le daci. I ka faa le daci. Very sad. N na brother, Gambia mu yaa ti, Africa mu yaa ti, nte m baŋ noo la n na African yaa to, nte m baŋ noo la n na citizen yaa to Africa. Bari mennu be siiriŋ jee, n ɲanta i baluuɲaalu faliŋ na le. Tooɲaa kesoo. Mennu be siiriŋ jee, n ɲanta i daajikoolu faliŋ na le. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ duniyaa jaŋ, niŋ i siita i ye a calculate, i ye moo le soto, ite faŋ kanuntewo meŋ ti, a lee bii, a maŋ taa. A taata i danka a maarii Mansa Tallaa. So ite maarii ye a loŋ ko, i be kuu jawoo ke kaŋ wandi diŋ na, wo wandi moo la, wo wandi baadiŋ na. A loŋ ko siniŋ saama, ite tarata ɲiŋ duniyaa baluwo kono ɲaŋ, fo i fanaŋ si faa. Wo te baayi la. Nte maŋ a loŋ fo i ka ɲina wo la le baŋ. Tiliŋ baloo le, maŋ ɲina a la. Niŋ a maŋ ke i baamaanoolu ti, i maamanoolu banta. Wo i mumunoolu banta. Africantolu maŋ poo. Comme like our society, that is corruption. Billahi, wallahi, tallahi. Moo jamaa be jihadi kaŋ tubaabuduu jaŋ. I ka dinkoolu le siŋ, i ye wolu saariŋ. I ka dinkoolu le siŋ, i ye wolu turoolu saariŋ, pour que turoolu kati karawu, pour que turoolu kana faliŋ. Very sad. I kana ne society doolu moyi le, Ala laɲini te wolu la. Bari sababoolu fanaŋ ka tara jee, Ala ko i ko, m be i maakoyi la, bari i fanaŋ i faŋ maakoyi. Wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko, Before, n ko ko, tubaaboo jaŋ, moo wo moo be sii la jaŋ, i ye sii kuu kaŋ. Bari mennu ye Mandinka kaŋo moyi kendeke, i buka understand. I ye sii kuu kaŋ, a maŋ ke comme like just you have documents, you are okay. Hadamadiŋo, i be duniyaa daa wo daa la, i be Gambia le baŋ, i be any society le kono in this world, niŋ i be sii la jee, sii kuu kaŋ. Wo firiŋ baŋ, typical moolu meŋ ye a loŋ ko i be lamoyi la puru i se a faham noo ɲaameŋ. I fanaŋ maakoyi wo to, i ye a loŋ Mandinka diŋo mu. Ka sii kuu kaŋ, nte ye miŋ faham, wo lemu doroŋ, komi i ye i faŋ maakoyi doroŋ, i ye i faŋ protect. It's all about that. Hadamadiŋo, don't lazy. Kana i faŋ lazy. Ka a fo n dunta tubaabuduu le, nte, I'm all right. No. Wo dammaŋ nte. Maa loŋ ŋa doolu je jaŋ mennu ye a loŋ ko daali, i ye dabari ɲaalu maata. Doolu be jaŋ meŋ ye a loŋ ko daali, i ye sambalaaroo duŋ a buloo kono naŋ. I ka a je ko niŋ i taata yendi kaari. Haa. Wo kaari ɲiŋ maŋ naa wo sambalaaroo ɲiŋ taa. Sambalaaroo meeta ɲiŋ maani ɲiŋ faŋ paasinoo ɲiŋ buloo kono. A to ye buloo ko dayele daŋ ka a juubee muŋ ne faŋo be ɲiŋ kono, a ɲaa kesoolu le fincita. Maraw. Sad. Gambia dooyaa baata le, but Gambia is very, very dangerous. Dangerous. Niŋ miŋ maŋ wo fo, i be kuma le fo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Jawuyaa. Malaŋ. Malaŋ, nte tuma doo n ka jaahali about ourselves. Gambia, niŋ i ye a je still Gambia maŋ taa noo ɲaato. Gambia, we don't reach. We don't have nothing there because of ourselves. N faŋolu lemu. Kendeke. Malaŋ meŋ dammaa dunta tubaabuduu jaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n be n kali la. Niŋ a tara haasidiyaa niŋ konnanteyaa maŋ tara wolu kaŋ. Bii teŋ wolu bee feŋ ti, bee keta feŋ ti. Moo wo moo ite bota toroto, toroto, ite be i maarii, ite be i la moolu maakoyi la. Kendeke. Aniŋ i be kooraalu le saŋ kaŋ. Aniŋ i be i faŋolu le maakoyi, i be neebosoolu maakoyi kaŋ. Right. Te niŋ ntolu maŋ sula mansakundaa la fookoo la. Bari bii, moo wo moo dunta tubaabuduu, a loŋ ko jawuyaa, jawoolu be noo. I ye a kalamuta, i maŋ a kalamuta, i laata nte typical la, i maŋ laa n na kumakaŋo la. Billahi, wallahi, tallahi, moolu be noo, mennu ye a loŋ ko i be haasidiyaa kaŋ. Aduŋ Mandinkoolu ka meŋ fo, meŋ ye i loŋ, wo le ka i lafi tiɲaa la. That's what I believe. Wo lemu tooɲaa ti. Nte kabiriŋ ŋa kayitoo soto, ŋa taa meŋ ke suwo kono, a taata almost eight times. Because n ka ɲiŋ transport ne, n ka taa ŋa naa. Ne brother, a maŋ easy. A maŋ sooneyaa typical, a maŋ sooneyaa, you know. Moolu be juubeeroo la, niŋ moolu lafita ka kumandiroo ke, a telephone number be piiniriŋ jee le, niŋ meŋ ye a loŋ ko ɲininkaaroo be i bulu, andu i ye story soto, i lafita ka muŋ fo, i se call ke noo le, telephone number be jee le. Yes, typical, a maŋ sooneyaa, moolu be comment kaŋ, you know, doolu be a fo kaŋ i be kumboolu la, doolu be a fo kaŋ ko, you know, similar story keta i la, i ye kuu kiliŋo ɲiŋ ne taki duniyaa baluwo kono. A maŋ sooneyaa domandiŋ, hani domandiŋ. I ye a fo ɲaameŋ wo lemu, Gambia dooyaata le, but Gambia is a very, very dangerous country. Niŋ n maŋ wo fo, you know, ka tara bankoo ɲaaɲi kaŋ doroŋ, you know, donc duniyaa moolu ye a fo ko, Gambia is a nice country. Nice country, bari kuu jamaa le be ke kaŋ jee. Wallahi, nte ko Gambia is a ɲaama jaara banko. Nte Gambia too la wo le. No more smiling, God. Billahi wal. Gambia mu ɲaama jaara banko. Ɲaama kitiŋ, ɲaama kitiŋ ko i be faliŋ na jee. Ite maarii maŋ i faŋo deemaa. I faŋo la own society ko wo le ka a fo i be i damage la. I ye i jandi. Malaŋ, ntolu maŋ a duwaa ne, bari musoo le tara siriŋ jee, fo i ye sanji 30 niŋ feŋ soto i maŋ futuu. Musoo la maximum, ali maŋ a tu la n ɲe, niŋ a siyaata sanji 45 la, kono a la wuluwo ka daŋ wo to. Wo lemu tooɲaa ti. So, saayiŋ niŋ ntolu be jaŋ, niŋ ntolu ye kayitoolu soto, niŋ n ka taa kodoolu, n ka a bee kii suwo le kono. Ntolu faŋo le naata le, hani a tara moo le be n bulu jaŋ, ŋa meŋ futuu, n be siriŋ jaŋ. N faŋo ka naa taa le suwo kono le koteŋ, ŋa n baari musoolu futuu kotenke, niŋ i ye diŋolu soto. Gambia kabiriŋ 1900, moolu ka muŋ ne moyi? 2 point, 2 point. Ntolu te point soto noo la kotenke, meŋ bi taa almost 4 point. Gambia always smallest, smallest. Ali a fo jaahilolu ye ko, jaahili mooroolu ye ko, niŋ moo wo moo naata i nooma puru ko kaari diŋo dookuu, kaari diŋo dabari, kaari diŋo tiɲaa, a maŋ lafi a ye feŋ soto. A la kodoo muta, i ye a domo tak, i ye sii i ye i ɲaa kaasaari. I ye a fo ite faŋ mu jaahiloo le ti. Wala typical moo doo le be call ke kaŋ Angleterre, ŋa wo fanaŋ lamoyi baŋ, m maŋ a loŋ ate fanaŋ lafita ka muŋ fo. Allo, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Allo. Ok. Typical, wo maarii, ŋa a kuntu le, ŋa a miira a be call ke la le kotenke, a si ke noo a buka n na kumoo moyi. Ok. People are angry with you. They say stop calling. Ali bula call ke fo n se ɲoo so idea la doroŋ, you know. Ŋa ɲoo so hakkiloo la, kummaayaata. Yeah, ɲiŋ programme moom bambaŋ bii, m be muru la ne kotenke, you know. A bee mu banku dookuwo le ti, a bee mu ɲoo maakoyoo le ti. A bee mu ɲoo maakoyoo le ti. Typical, i labanta muŋ fo kaŋ de is very important, mooroolu la karoo la, niŋ moo naata i yaa, a ko i ko kaari diŋo ke n ɲe teŋ, a ke n ɲe teŋ, a ke n ɲe teŋ, you know. Ali kodoo meŋ naata i yaa, a domo. Kiliŋ fula, niŋ a be a fo la ko moori kendi te keeriŋ. I be a je la le a maarii ɲiŋ, a be dahaa la. A be dahaa la le. Bari niŋ a naata ite yaa, ite be i la jahannaboo taa la, i be wo to semboo warandi la. A maŋ ke feŋ, just a money. Just only, niŋ a siyaata, a siyaata 5,000 dollars. Tili fula i ye a domo i ye a baŋ, i be moo la, i be i la kaburoo kono ɲankanda. A maarii fele ka call ke kotenke. Allo, assalamu alaikum. Allo, walaikum salam. N na keebaa, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. I be Active TV, i be programme lamoyi kaŋ kodi? Yeah, m be a lamoyi kaŋ. Good. Typical tuloo be i la. Typical. Naamu, a be ɲaadii? Hello? Hello? Hello, hello? A tuloo be i la, a tuloo be i la. I niŋ baara, i niŋ baara, m be i jiibee kaŋ ne, i la programme diyaata n ye de. A baraka, a baraka, i moo kende. Gambia ka diyaamoo siyaata de. I moo kende, i moo kende. Billahi, an ye duwaa la faa rek. Hello? Typical, a ko Gambia diyaamoo siyaata, a ko ŋa duwaa la faa, moo loŋ maa kaminta moo miŋ ye a loŋ ko a niyo be kuyaariŋ kendeke, a story be, a balafaa warata, Typical, a balafaa warata, a balafaa warata. No, brother, a maŋ easy. Gambia mu bankundiŋ ne ti, bari Gambia, meŋ te jaaxali, ntolu fondinkewolu, ntolu ye moolu le soto, janniŋ i be wuli la naŋ, ka a moyi ko i faata Sahara kono, i faata fankaasoolu le kono. Billahi, kendeke. Bari wo jusu jaa dunta ntolu la le, hamoo dunta ntolu la, ntolu ko saayaa be jee, baluu be jee, fo n si taa niŋ baakuyeelu ŋa duŋ tubaabulu. Billahi, a balafaa warata. Typical, doo le fanaŋ be call la, m be muŋ ke la, niŋ ŋa ɲiŋ taa, ŋa kacaa continue, then n si line o yele koteke. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ali niŋ baara de. I niŋ baara, i niŋ baara malaŋo. I be Active TV. I niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. Typical tuloo be i la. A fo Typical ye, you know, m be a kontoŋ na, you know. Ŋa i joo, ŋa i joo, a baraka, i moo kende. Typical, n ka i follow le, n ka i follow le, you know, n ka i la kuwolu je, you know. But i la story taata ɲaamiŋ, you know, it's very, very sad. Thank you very much. You see, all about life. Ay, bari buka yo, bro, wo bo yo le fo, niŋ koroo be i niŋ i la kayiroo teema. Ay, fete. Alamaa foninkewolu bee taa kiloo ɲaama. Amin, amin, amin. Because niŋ i ye a jiibee biriŋ suwo kono, you know, I mean, Typical, you know, your story is touching, you know. Okay. I understand. I ye naa futa ɲiŋ temboo fanaŋ to, you know, xam nga. Puru i ye kafu kaŋ, you know, I understand. Okay, bari saayiŋ itelu pareeta ka ite tiɲaa. Nte maŋ wo le understand why people are so wicked, you know? You see. Yeah, nte, anduŋ ɲiŋ siifaalu ka bo i baadiŋ sutuŋ ne kono. I ka understand? Yeah, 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 yeah. Meŋ ye i loŋ, wo le ka i tiɲaa. Huh? Meŋ ye i loŋ, wo le ka i tiɲaa. Exactly, exactly, exactly. Meŋ ye i loŋ, wo le ka i tiɲaa. Ite buka i yillaa la, a be bo la naŋ karoo miŋ na, you know, i understand naa, ka naa bondi naŋ wo le faŋo to, niŋ i maŋ i hakiloo. You know? So, wo le ye a tinna jaŋ n na kinoo, maaraŋolu n na kinoo, i understand, moo tulunta i faŋ na, n na suwo kononkoolu, wolu bi jee le de. Because kunuŋ i maŋ i la time soto, bari bii niŋ i ye a je i ye i la time soto, niŋ jikoo le ka wo bee sabu, i ka a feel le ko feŋ ne be i buloo kono, maybe. I understand? A tara duŋ Ala maŋ feŋ dii. You are right. I understand? Because wo le ka tara i la i kuŋolu kono, haa, ɲiŋ be tubaabuduu, you know, itelu duŋ ye a loŋ, niŋ i be tubaabuduu doroŋ, sila wo ka ye a banta le. So saayiŋ, you know, i understand, you know, ite bi jee, i ye bataa miŋ be i face, bari i te kuu noo la i ma de. They cannot do nothing, boy. Ala ye a la dimbaa miŋ mala, you know, moo buka wo faa noo de. I te kuu noo la i ma, i ka i la kuwolu le naasindi. Yeah, i ka i la kuwolu le sulondi, boy. Boy, nte faŋo ye moo jamaa le loŋ jaŋ, minnu ye a loŋ ko, you know, i understand, ɲiŋ Gambianolu minnu ye a loŋ ko i naata naŋ, boy, you know, wolu buka i faŋ nafaa noo, m buka understand. I si a je i ka sotoo ke, you know, i understand, but they can, i buka utilize noo. It's very sad. That is something true. I understand, let me explain it. You know? Yeah, yeah. I understand. Gambiano, no, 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 no. Gambiano, no, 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 no. Gambiano, sometimes, you know, it's hard to say. But n na moo doolu bi jee, wolu maŋ ke moo kende ti, haa? No, it's hard to say because, tooɲaa, tooɲaa, hani bulukondiŋolu ye ɲoo daŋ. So, mais society fanaŋ be ɲaameŋ fanaŋ, moo kendoolu be wolu ti jee wo le ɲaama, moo jawolu fanaŋ be jee wo le ɲaama. Exactly, exactly. Exactly. Yeah, yeah. Exactly. Yeah. I ye a fo ɲaa, donc a be wo le ɲaama. Gambia boy, baadiŋyaa, baadiŋyaa, bulu dee ka de. Biriŋ ite wuluuta saŋo miŋ na, you know, i understand. Maybe nte la story keta ɲaameŋ, nte faa be baŋ na, you know, waatoo m be sanji 8. Wow. Yeah. Very sorry. Nte be over doyaariŋ, m be sanji 8. Anduŋ nte faa be baluuriŋ waatoo miŋ na, you know, i understand. Everything was nice. M bi taa kaŋ noo to. M be lonki kendoo soto kaŋ. Fo luŋo miŋ na nte la duniyaa change, that was the day my father died. Oh my God. I'm very sorry, bro. So from that, wo saŋo dulaa, biriŋ moolu naata wuluu wo saŋo dulaa, ntelu maŋ baadiŋolu doolu je, i bee yemanta. You see? You understand? Fo nte la time. Ali ŋa i juubee, saayiŋ i be baluu la ɲaameŋ. Exactly, haa. You understand? Wo fanaŋ ye kono jee, you know, you understand? Fo Ala naata yuruwaa ke, you know. M baamaa niŋ brother la life naata faliŋ, you know, ntelu la life naata faliŋ. Saayiŋ, i bee be surrounding ntelu la saayiŋ. You know? Bii de moo la. Turn by turn. A diyaamoo siyaata. A baraka baake, a baraka baake, Jara Wulema, a baraka baake. I la kumoo kummaayaata, you know. It's very sad now, you know. Yeah. I'm very sorry about all pain what you face. Yes, m be advice wo dii la moolu la, you know, moo be i faŋo topatoo, moo kana ɲina i faŋ na. Doo ka tara smile i fee, you know, you understand. I be koo dii la rek a stop la. Don't trust anyone. Don't trust anyone. Don't even trust yourself. Katuma moo doo, you know. A be wo le ɲaama, Ala baraka maa, a be, you know. Thank you. Thank you very much, Malaŋo. Typical, a ye point le raise jaŋ miŋ ye a loŋ ko kummaayaata baake le. A ko, you know, like, niŋ i taamata doroŋ, i naata tubaabuduu, sako tubaabuduu, moolu ka a miira fo feŋolu le be i bulu, feŋolu le be i bulu, koditiyo le mu i ti, millionaire le mu i ti. Wala, you know, jawuyaa fanaŋ ka tiliŋ i kaŋ baake. But it's very sad. It's very sad. Bulli, Bulli, thank you very much. Wo mu neŋ doo ke. Okay. Like, i ye daameŋ to fo, ɲiŋ ka daameŋ to fo is something true. Yes. Because bii bii laa teŋ, Gambianolu dammaa si tara ɲoo kaŋ Gambia, i ye ɲoo donto kodoo la, 1,000 dollars, 5,000, a si a faa tembul. Bari ite be tubaabuduu jaŋ, i niŋ a ɲaamanto tiliniŋo, i ye a call, i ko a ye ko n lafita 10,000 ne la, i ye n donto a la fo teŋ, ɲiŋ kari faa. A si a fo i ye, okay, a fo moo ye naa kaŋ. A bee mu ne ti jikoo. Aniŋ i niŋ meŋ be ɲoo kaŋ jee, niŋ wo maŋ a joo, i ye right soto, ite wo nooma, i ye a samba police. Bari ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko daal, banku niŋ banku le be ali teema. Niŋ ite ye a call, i ye a fo a ye a bondi a dii. So I cannot understand that also. Typical, moo doo fanaŋ be call ke kaŋ Germany, i be daameŋ, ŋa wo fanaŋ lamoyi bawo muŋ ne fo ko. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. N na keebaa, i niŋ baara, i niŋ baara, i be Active TV. Yeah, n ko m be ali jiibee kaŋ la, n ɲaa tilindiŋ Typical la. Yes, a tuloo be i la. Moo kende. Because n ŋa i la story lamoyi le, so a ka meŋ fo a bee mu tooɲaa le ti, you know. Because ɲiŋ Kalisu thing soŋo, ntolu le mu first batch ti, ntolu booriŋ koolaa jee, n ŋa a miira sinindiŋo le mu a ye live video ke ko a fo la n ɲanta taa la, you know. Yeah, you are right. Yeah, so i naata nte deport le, so n naata siloo try. A kuwo koleyaata bari Ala tentoo, n fanaŋ muruta naŋ ne, you know. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anduŋ a ka a fo daameŋ to fanaŋ, a ye koridaa rent bourse bi, wo fanaŋ mu tooɲaa le ti, you know. Because n ŋa a ba jamfariŋ, n ɲaa je motoo break a jiita, bari janniŋ m be futa la a dunta koridaa kono, you know. Yeah. Yeah, anduŋ n fanaŋ bota Farafeɲe le, but a ka immigration o meŋ fanaŋ fo airport o to, the same immigration n fanaŋ ye a tara jee le, you know, because n na siloo try ka muru Spain siloo la, the same immigration ye ntolu le joo kotenke, you know, but wo siloo fanaŋ maŋ naa succeed. Oh. But Ala tentoo, n na musoo naata n tara Gambia, n futuuta, you know. So, n naata kayitoo soto, n muruta naŋ, n be Germany le right now. Oh, that's great, that's great, that's great. Moo kende, moo kende. Kofi ye a je. N ŋa a miira fanaŋ n ŋa diyaamuta nuŋ telephone to kabiriŋ a ye live ke, you know, n fanaŋ ka a explain a ye. N taata Kalisu le, but i ko n na lawyer taa, but i ye a loŋ. I naata passport o bondi n ɲe le, so passport o faŋo nte wo kodoo kabiriŋ n muruta naŋ Jaamanoolu ye kodoo ɲininkaa le, you know, because 180 euro ye wo le dundi n na passport o kunto, Gambian government ye meŋ daa, you know. Yeah. Yeah, so 180 euro, nte naata Jaamanoolu ye wo le kotenke. Okay. Diyaamoo siyaata, Malaŋ, saayiŋ biriŋ i ye ite deport, i taata Gambia, i keta jee ɲaadii le? I bota life kono tubaabuduu, i ye i murundi Gambia. I la life naata ke Gambia ɲaadii, janniŋ i be muru la naŋ koteŋ? A koleyaata le, a maŋ koleyaa, because n na family naata a muta n fee le, but i be a jiibee la kabiriŋ n futata. Company doo bi jee ka fight for IMO le baŋ, something like IMO. So n naata 60,000, n ŋa a jiibee, yeah, 60,000 dollars ye wo le dii n na. So, i ko niŋ meŋ be business o ke la, so, kabiriŋ i ye wo dii nte la daa, nte ye wo talaa n na moolu le teema. So, ntolu le fanaŋ mu first batch mennu ye demonstration o organize. No to deportation, you know. Okay. So, n na dati mennu ye nte convince ko ɲelu le moolu mennu ka naa ka tambi la, ka taa le 400, but kabiriŋ nte naata meeting o to fo moo saba n ŋa wo le tara jee. So, moolu maŋ haaɲi finti la daal, nte ko i ye le ɲiŋ. Yeah, so a ka daameŋ to fo de. It's something true because wo jee le moolu ka a fo ko ali bula ye sendaŋ na ata niŋ ɲoo kaŋ. Moolu maŋ haaɲi ka finti. Demonstration o, you know? It's true. So, saayiŋ i la taa fulanjaŋo, wo naata ke plane o le ti, kodi i taata avion o la, flight, right? Yeah, kabiriŋ n futuuta, n na naa fulanjaŋo, but n taata le fo Spain, wolu fanaŋ ye n murundi naŋ ne. Koteke. Aya, Ala ko tooɲaa, airport moolu ye n joo jee luŋ ne la, i ye n charge 150,000 dollars la. But, okay, saayiŋ woto, wo, like, i ye kodoo meŋ joo airport o, wo mu muŋ ne ti, wo puru dukoo kodi? Yeah, dukoo le. So, immigration o ɲiŋ, a to duŋ, Typical, a ka ko meŋ ye a maŋ lafi ka a to. Kabiriŋ a ye a fo rek, nte ye a loŋ ne a be meŋ na, because nte ye a face le. Okay. Yeah, hani before n ŋa diyaamu telephone. Hani before n ŋa diyaamu. Yes. Yeah, nte ye a faham direct, n ko a ye ko Kalisu, a ko n ɲe haa, n ko a ye ite le ye n jiki, because n ko a ye le ko n ɲe, n na lawyer taa, ali be n maakoyi la le. Okay, okay. Nte niŋ wo jikoo le be siiriŋ, but i ye a fo itolu ye nte jindi le fo i ye passport o bondi. N ko a ye at least niŋ i ko n ɲe ko nuŋ ali be passport o bondi la, nte be move la Germany le, but ali ko n ɲe lawyer taa, you know. Because n maŋ house building noo la, so kabiriŋ i ye wo fo n ɲe, wo le ye nte convince. So a ye open call, a ka a fo n ye ko, alitolu le ka n duŋ internet o to bari. Moo meŋ ye a slow down. Typical. Moo meŋ be a taga kuŋo la, muna i si open call noo. A na keebaa na tooɲaa fo, i ye meŋ ke noo le ko. After a naata a fo n ye, okay, saayiŋ n be ke la ɲaadii, a ko n ye, i ye a loŋ i ye siloo meŋ taa, criminal act le, n ko a ye bari a kodoo be jaŋ ne, nuŋ niŋ ali be n soroŋ na, ali danta m masoroŋ. A kodoo faŋo a si ke ite ye a domo le a ko. Yes. After a naata a ke seeyaati, a ko n ye, i ye a loŋ n baadiŋ kuwolu, alitolu kuŋo ka jaa le, n ko a ye a teŋ. Yes. Yeah, wo taamoo le n naata give up, you know, after n na musoo ko n ye ɲiŋ na kodoo meŋ bondi a siyaata le, you know. Because now n na kodoo meŋ bondi is almost more than 200,000. Wow. Because fonkoo be m bulu le, Italy receipt buutoo, you know. Because, yes, n be deport la, wo ye a tara n na kayitoo maŋ bondi, receipt buutoo, you know. After n taata airport, the same airport, n ye i ɲininkaa, i ko n ye a kayitoo kata le first time. N na musoo ye flight ticket book n ye, you know. Okay. So, kabiriŋ n na musoo ye flight ticket book n ye, n taata airport to, i ko a kayitoo te taa, wo fanaŋ ye kodoo ɲininkaa, you know. Wow. So, i ye a loŋ, n na musoo ko n ye n na wakiili naa futuu. Kabiriŋ n be Spain deportation kampoo to, ate ye a luŋo faŋo muta wo la, a ko n ye niŋ n seeta n na futuu. So, but Ala ye a ke fanaŋ na, kabiriŋ i ye n deport, 1 week, 2 week ɲaŋo la, a naata suwo kono, a niŋ family moolu ye ɲoo je. A ye Gambia fanaŋ je, i ye a loŋ, a naata family appreciate. So, a ko ɲiŋ a keta ɲaa wo ɲaa, n be ite murundi la le, janto i ye place. A maŋ easy nak, but A maŋ easy. Yes, a maŋ easy, a maŋ easy, a maŋ easy. Wo mu tooɲaa le ti. Ite mu harijiimaa baa le ti, i ye muŋ ne soto muŋ fo fondinkeelu bee muŋ ye a loŋ ko i ka i deport suwo kono, bari ite ye a face le. Like, i ɲanta ka maajee ɲaadii le, anduŋ fanaŋ, pour ka situation o ɲiŋ pour ka adopt, ka live in Gambia, hani a tara i ye i deport, i ɲanta ke la ɲaadii le jee, niŋ i ye muru? Yeah, a maŋ easy because i be a jiibee la le ko typically i ye a fo a ye diyaamoo kono le, niŋ i ye i deport, Gambia dookuwo pour i ye a ke a buka easy nak. Yeah. Ala ko tooɲaa, you know, a buka easy because i be a je la i ye nte faŋo ko nuŋ dookuwo la, n na taa na uncle bari m maŋ taa, you know. Because n ko a ye nte be ɲaameŋ, nte dalita kodoo la le. So business o niŋ n ko m be wo yenda jaŋ, m be boyi la. But niŋ meŋ ye a loŋ ko no way to way, i maŋ sila soto at the moment ka muru naŋ. A maŋ jari malu la, niŋ kodoo te i bulu suwo kono, i maŋ maakoyilaalu soto, i niŋ moolu mennu be nuŋ ɲoo kaŋ jaŋ. Taa jiibee, meŋ ye a loŋ duniyaa wo maŋ kaaɲaŋ nuŋ. Wo loŋ tooɲaa. Soto tambita ɲoo ti le. I se moyi noo, i ye muta dulaa ɲini ko siloo ye soto. Anduŋ fanaŋ niŋ i muruta doroŋ, niŋ i ko i be a forcer la, i be muru la naŋ by force, a ka kasaaroo le ke, ko nte n taa keta ɲaameŋ. Wo loŋ tooɲaa ti. Aha, so, a maŋ easy nak, bari. A maŋ easy, a maŋ easy, malaŋ, a maŋ easy. Bari ŋa Ala tentu, a ye felenti muruta naŋ, i be i la duniyaa baluwo ka continuendi kaŋ koteke, a ye bota muŋ kono, koleyaata, bari a fenta sooneyaata koteke, wo loŋ Ala tentu, muŋ be ko duwa. Yeah. For sure, for sure. Thank you very much. Abaraka baake, kumanditolu be siyaariŋ. Thank you very much. Yes, abaraka. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes. Typical. Okay. Yes, typical. Yeah, it's very sad process because tooɲaa niŋ i ye i deport, family doolu be jee, they can understand, but doolu be jee ka a fo le ko sanji jaloo be jee le, a maŋ kuu sete, a maŋ kuu tee noo a fayi. Waati wo sanji jaloo muŋ ye a loŋ ko i be jee, ite ka kodoo kii itelu ye. I ka ɲina wo la le. Nte la own brother, i ka a fo a ye Bakary Kane, i ye meŋ deport jaŋ, meŋ ye a la 1,502 account o kono Germany jaŋ. A be Gambia ne, every time n niŋ a ka ɲoo je. Hani kunuŋ n niŋ a fele diyaamoo la. He don't know where he can start. A taata la a ye saroo, fo a ye saroo le bondi, ko a ye wura ka taa samaa dookuwo la. Niŋ a ye saroo, a la saroo ye a wati, a ye taa Casamance ka taa dookuwo la jee. A be jula bayi waafoo le ke la. Bari saroo fanaŋ maŋ naa kaati. Bari saayiŋ, Ala la deemaaroo to, a sondomoo maŋ wuli. Ala la deemaaroo to, moolu fanaŋ be a fee, meŋ ye a loŋ ko i ka a maakoyi. Bari doolu be jee niŋ i ye i seendi ɲaa ke maa le. I la miiroo fee, typical, muŋ ne ko, i la miiroo fee? I ye a loŋ doolu be jee, i taa ɲiŋ, doolu taa buka ke kenseŋ ti, doolu taa i ka i kumandi le. Wolu ye a karaw da. Na brother, na moofiŋ kundaa is very, very dangerous. Ali maŋ a tu la n ye. Typical, moo jamaa le kumandiroo, bari m be muŋ ke la, i ye moolu so like 10 minutes, ŋa kacaa continuendi, after n si telephone taa koteke. Please. Yeah. Because n donkoo ka meŋ fo teŋ, likely, a naata moo soto family ground o fo i ye a maakoyi noo le. A maŋ naa frustrate, a maŋ naa stress o soto noo meŋ be ate faŋ affect la. It was grateful and a la family fanaŋ ye a muta a fee. Ala naata musu kendoo fanaŋ dii a la, meŋ ye a loŋ ko a naata ka a futuu fo Ala ye a ke a muruta naŋ a be a life continuendi kaŋ. I really love his movement and his wife also, how he's helping him. Wala naŋ kay ite taa, you know, it's a different case. A ɲanta Ala tentu la kende. Yeah, a ka demonstration o meŋ fo, ntolu le ye a organize, moolu maŋ finti. Okay. Haa, labaŋo sunkutuŋ doo be jee, wo ka Sonko le boyi kaŋ every day, wo ka a fo n ye ko, yaa ne Aji Baako jolonta m ma je. Typically, be Aji Baako joloŋ. Aji Baako. So, second demonstration o ɲiŋ wo naata work. Bari likely, nte lafita meŋ fo la jee, niŋ m bota suwo kono la time be jee baŋ na just 2 minutes. Then ŋa naa duŋ Europe kono jaŋ. Kendeke, yes. Okay. Because suwo kono option o be ɲaameŋ, tooɲaa niŋ i ye i seendi, i ka ke finkintewolu ti, i buka a loŋ i be meŋ start. Bilahi. Haa. Aniŋ niŋ i ye i seendi, doolu be jee ka a fo le ko ali ŋa a maakoyi puru ɲiŋ kana sela soŋ na moo la. Because deportation maŋ beteyaa hadamadiŋ. Maŋ beteyaa. Deportation is very dangerous. Maalaŋo ɲininkaa. Nte fintita a kono le de, Ala deemaaroo. Bari dimoo meŋ ne ye dulduŋ dii ite la jaamaŋ jee, wo dimoo meŋ ne ko i be seendi la le. I la situation o ka ke ɲaadii le with your living situation, aniŋ i la heart, aniŋ i la mind, and lack of sleeping. And wo ye a tara i maŋ i deport foloo. I maŋ i deport foloo. Maalaŋo, nte n na nataali doo be jee, muroo ŋa wo le loŋ jaŋ. N ka bo naŋ jiimu dulaa, I will lose the brain. Billahi, wallahi, tallahi. The red light, traffic light. N te wo le cross. Motoo bi naŋ siyo baŋ de. Maalaŋ, deportation o maŋ beteyaa. No, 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 no. Feŋ jawu baa le meŋ ye a loŋ ko is very dangerous. Ne mennu be suwo kono, niŋ i maŋ duwaa noo i la taamalaa ye, kana taa i ye a tiɲaa. I ye naa muru naŋ i ye a seendi naŋ, i ye a fo ko ɲiŋ ɲanta ke la le. N ko a be jee le, a buka nte call. I ka a ke le. A be jee le sanji jelu, a buka nte call. A be jee le sanji jelu, a maŋ kaŋ transcript na. But typically, ɲiŋ family moo bee, same family moo bee call noo baŋ moo kuŋ kiliŋ? A te possible noo la. Nte typical, nte la duŋ foloo meŋ na, n tarata prison o kono. Every 2 months, like, credit o dii moolu la, 5 euro credit. Maŋ fo understand? N ŋa m baamaa doroŋ ne call noo a la. Maŋ fo understand? So, m be jee, saŋo keta jee, n faamaa diniŋ doolu la musoo banta. So, n na faala soolu benta jee. So, after then, i ye doolu meŋ ye a loŋ ko i bambinoo duŋ, wolu fintita, n naata wo call, n ko a ye ko saŋo le keta n na side, fo i se m maakoyi noo, i ye n so credit o taa. Wo naata 10 euro credit o send n ɲe naŋ, ŋa i call ka puru ka i kontoŋ saŋo. Bari doolu be jee, n ko i ye ko ali telefonoo dii n ɲe le, i ko i maŋ suula niŋ ŋa diyaamu. I ko m dina tubaaboo duwo. Nte buka i call, wo tumoo nte be kasoo kono. Kabiriŋ n ko m be kasoo kono, tumoo i naata understand. No. I ka tara jaŋ, i te duwaa le, bari i si a fo ko n ko n ne duwaa le ye i sindi jee. Gambia doolu garawta. Woto niŋ i ko ali duwaa, i ko m meeta duwaa kaŋ na, duwaa kaŋ m meeta wo la le. Woto doolu bi jee wolu nene maŋ duwaa i faŋ. Nte wolu maŋ kuwo koleyaa nte bulu, fo nte ko i ko ali daha duwaa la, bari ali la duwaa buka jaabi, i ye m baa nene wolu. Wo mu faamaa diniŋ doolu le. Wolu moolu be duwaa kaŋ, be duwaa kaŋ. Nte ko ali ye daha duwaa la saayiŋ, ali la duwaa buka jaabi. A ko le kale lo kuma siifaa fo. I ka a fo le duwaalu wolu be ke kaŋ na fo junuboolu la siyaa le. N ko to jahalda. So, saayiŋ, niŋ m bota wo Gambia jee, niŋ meŋ bi taa suwo kono, moo te a fo la i ye teeyaa. Bari ali a try, ali ye ali faŋ deemaa. Ali niŋ i taata i ye sobi, don't trust anyone. Hani i baamaa ye tabiroo ke, niŋ i baamaa dammaa maŋ tara koridaa kono, kana a domo. I baamaa be a understand la. Niŋ i maariŋ te a ke noo la, ntolu tubaaboolu jaŋ faŋo le ka tabiroo ke. I ye hitandiŋo saŋ, i ye a ke i la baakoo, niŋ i futata suwo kono, i ye taa supermarketoo to, i ye i la feŋolu order, i ye a dundi i la buŋ kono, i ka domoroo tabi i faŋo la buŋ kono jee. Nte typical, niŋ n taata Yafia, n ka wo le ke. Niŋ m be Kombo, m buka time o soto, n ka taa restaurant le. A kummaayaa baata le puru ali ye ali faŋ deemaa, ali se koronto ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ supa kanjaa niŋ duuraŋ baa kono ɲaa wo ɲaa ranta. Ali kana sii, ali ye i buloo bula ɲoo kono. A maŋ koyi. Before, n ka sii le, niŋ moolu ka domoroo ke le, fo n ka bo kinoo fufuu ɲoo koto. But saayiŋ teŋ situation o falinta le. A maŋ ke koyi de maarii ye i faŋ wara. Falinta le, falinta le. So, ite maŋ a loŋ jumaa le be feŋ ke la jee, ite maŋ a loŋ jumaa le maŋ lafi i la, ite a loŋ jumaa le lafita i la. Wo lemu tooɲaa ti. So, a kummaayaa baata le niŋ ali bi taa suwo kono, ali ye i take care. M maŋ a fo moo kana taa, because saayiŋ saayiŋ teŋ ŋa a loŋ ne ko, Omar, saayiŋ ka taa Gambia, wo le silamoo ɲaa jawuyaata, diina ka naa tubaabuduu jaŋ baake le. Aniŋ fanaŋ, Typical. Sorry, n na brother, hani i maŋ a kuntu, stay online. Typical, muŋ fanaŋ ye n jaakali fanaŋ, baawo fanaŋ siyaata le. Waati doo i ka sii le, i ye a miira. I ye a fo ko ka bo tubaabuduu, ka bo Africa, ka naa Europe, wo le faŋ ka easy waati doo i ye bo jaŋ, i ye taa. Because puru ka taa, you know, ite la miiroo fee, muŋ ne ka koolandi moo doolu puru ka sayi? Because likely, puru ka taa holiday la baŋ, or puru ka sayi? Puru ka taa holiday la, puru ka taa holiday faŋo la. Doolu, i ka doolu je, kayitoo ka tara i bulu, kodoo ka tara i bulu, you know, i buka taa noo. Maanaam, n ko ntolu, we are dangerous. Ntolu Farafin jawuyaa baata ɲoo la. Doolu ka taa holiday le niŋ konodimoolu ka naa. Doolu ka taa holiday le, fureewolu n ka wolu le safee Facebook, rest in peace, rest in peace. Doolu taata Gambia holiday la, kiliŋ fula, sabanjaŋ kabiriŋ wolu naata jee, wolu maŋ mala koteŋ, wolu tota siisiriŋ, hani saayiŋ i be siisiriŋ. I buka taa noo, i buka feŋ soto noo. I buka fookoo le soto noo, i ye dookuwo maarii, niŋ i ye a busa kiliŋ fula ke, ka i la dookuwo tambi. A bee jaahiliyaa dookuuroo, ka ɲoo diŋo dookuu, ka ɲoo moolu haasidi. Ɲiŋ ne be n na society kono. Ɲiŋ ne be society kono. Niŋ i bi naa kaŋ diŋo siloo la, different country, sorry. Niŋ i bi naa kaŋ diŋo siloo, different country ɲinnu. Wo different country mennu ka naa naŋ jee, i maŋ i loŋ, i niŋ i buka ɲoo la kaŋo fo, i maŋ i la kaŋo moyi. Bari wo si meŋ silaŋ, i ka a moyi le kaari faata jee le, hani wo i ko nte be tambi la. Kaari ye kaari noolu buŋ kidoo la saara kono, hani wo n ko nte be tambi la. I ka naa saara kono, i ka moo fureewolu tara jurumariŋ ɲoo kaŋ. I ka a fo ko hani wo nte be tambi la. Saayiŋ i naa naŋ jaŋ tubaaboo le stressoo dii i la. Too much letter, a maŋ ɲaa a ma. A ka stress ba a maŋ ɲaa a ma. Bari saayiŋ kayitoo soto ko alhamdulillahi rabbil alamin. N ka taa le niŋ baamaa niŋ faamaa le ɲoo, niŋ kanuntewo le ɲoo je, niŋ dimbaa le ɲoo je. Maanaam, i ka sii ka kumbu, i ka i miira ko, niŋ n taata muŋ ne be ke la? Typical, moo doo be line to. Ŋa a miira, this is a very good point. Puru ŋa kacaa, bii kacaa, you know, like, puru ŋa, like, Gambia, ŋa based on Gambia. I be a je la next time niŋ n naata, you know, ŋa duŋ Europe kono. Yeah, saayiŋ moo doo be line to, m maŋ, ate miita line to le, m maŋ a loŋ, m maŋ ŋa fanaŋ taa baŋ. Hello, n na brother, a be ɲaadii? I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, i tuloo be kacaa la kodi Active TV, Typical Badibunka kaŋ. N ko, n be doomandiyaŋo kono kaŋ ne. Yes, Typical a ko i kotomaa le mu a ti, a tuloo be i la. Jumaa le? Mandinkoolu ka meŋ na bo, a to wulu filita konto ye a waaɲaari, no. Ali ka sila baake. Ite faŋo fo la i ka wulu filita konto ye a waaɲaari. Fo fanaŋ jumaa le? Be ka ɲoo, be bari, ma ɲoo loŋ. Yoo, aca, bisimila. Like, boy, give thanks, boy, ah, boy, i la dookuwo seneyaata, you know. Dookuwo seneyaata, dookuwo seneyaata. Ɲiŋ ne mu Gambia diŋyaa ti, you know, ɲiŋ kacaa siifaa ka naa tinna puru ŋa ɲoo hakkiloo bulandi, a kummaayaata. Yeah, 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 yeah. Komi boy, n doomaa ka a explain ɲaameŋ, boy. Gambia boy, puru ŋa taa ɲaata, wo kole Ala le de, ah. Wo le mu tooɲaa ti. Boy, dindiŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko boy, ɲaalu be maariŋ ne, boy, niŋ moolu ye i ɲininkaa fanaŋ, boy, i si ko nuŋ ko i ka a loŋ drogue ke ɲaamaa, boy, drogue be ke ɲaamaa de, boy, dindiŋo be Gambia le, boy, ke ɲaamoo saba je ɲaamaa ma, naa le, a tubaaboo ɲaamoo saba je ɲaamaa ma. Jaakaloo bata. Typical, i tuloo be a la. Yeah, m be a moyi kaŋ. So, nte ŋa kuwo miŋ bila kaŋ bala faala, donc, ko nte faŋo, i ko dindiŋo jaŋ meŋ ye a loŋ ko biriŋ suwo kono, a ye i horoma, a ye i buuɲaa, kana jamfa, a ko nafa, boy, i ka sii puru ka advice ka a fo a ye, boy, musoo ka kandi, no? Ca. It's very sad. Boy, ɲiŋ te kuu ti, mais niŋ hakili maŋ wara ka a fo ko le kuubaliyaa ti, bari a maŋ ke kuubaliyaa ti, boy, ite faŋ bulu. Nte ŋa a juubee, boy, sometimes n ka sii le, n ka sii n faŋ ye, niŋ ŋa a miira, n ka sii n faŋ ye, n ka kumbu, no? Because n ŋa dindiŋolu loŋ ne biriŋ suwo kono, meŋ ye a loŋ ko hani boy, they are very respectful, respect le boy, moolu buuɲaa, ɲoo saba faŋo rek doolu teema biriŋ suwo kono, you know? Bari ka moyi a kara boy, a jusoo ka kandi, boy. I ka ɲiŋ ɲoo faa le, ɲoo soolu be, boy, a ka drogue le, boy. Billahi wala be moolu doo wol. Yeah, brother, i be meŋ fo teŋ is something true because likely na society kono, niŋ i ye a je ntolu maŋ taa ɲaato hani saayiŋ, ɲiŋ ne be kuwolu kono, ɲiŋ ne be siyaariŋ kuwolu kono, because jawuyaa niŋ a siyaata kendeyaa ti. So then, woto buka beteyaa noo at all. Yeah. Ŋa ko miira ka m bala faa le boy, Gambia boy, Ala ye a loŋ boy, billahi, moolu ɲanta i baluu ɲaa fayindi la man. Billahi, billahi, billahi. Boy, niŋ nte be jaŋ bii boy, hani maa ke ite boy, n si a ke noo moo doo, wo ite nafaa noo le. Yeah, yeah. Sako Gambia ɲiŋ banku diŋo meŋ ye a loŋ ko a to domandiŋ doo bee be ɲoo loŋ. Ntolu buka a ɲaatoo fo la saayiŋ. Ɲaama jaara. Niŋ i niŋ Gambiyanoo benta boy, niŋ a kacaata kiliŋ fula, ali si findi ɲoo kaŋ boy. Yes, a si a fo i ye niŋ i be moo fula saba fo la, a be a fo la ŋa kaari loŋ ne, ŋa kaari loŋ ne. A be a fo a warata na brother. You see? So, niŋ a ko ɲaama boy, at last, i be taa to na, i ye bala ka soro moolu ye, Ala bii wala Ala kiilaa, i ye moolu doo kuŋo kono boy, doo boy, i be moo baa kono baraka, i la mo dala ko kana tiɲaa. Ntolu ka life story meŋ explain, i ka understand ne, no. Wo bii ŋa la boy, i ka fo ko, no, boy, i kana bayi ɲoo la le, no. So a ka explain ɲaamiŋ exactly boy, kuwolu ka happen wo le ɲaama boy. Bari boy, bala be sella de, bari meŋ tooɲaa be sabati la le. Lay, bala fa. Baraka, baraka, i moo kende. Na brother, thank you. Thank you very much. Gambia boy, moo baake le boy. Niŋ n maŋ taa fo bene, Ala kana n sii bondi la ŋa i suutee de. Nte be fight la physically. Na wo le mu ɲiŋ kay, ɲoo kaŋ ŋa ɲaa loŋ doroŋ, ŋa ɲoo hakiloo bulandi, you know, ŋa ɲoo bondi kuu jawoolu to, you know, ŋa ɲoo dundi kuu kendoolu to, you know. Billahi, nte a miira, a bee tara naata lack of awareness fanaŋ noŋ, you know, a fahaambaliyaa, nte a miira a bee tara naata. Waati doo nte ka a miira a maŋ ke jawuyaa kenseŋ fanaŋ ti, a fahaambaliyaa loŋ. Wolu maa fo ndeysaan, baa moo jawoo, a ka bata la ye ko jodi bra, a buka stop de. A buka stop. Ya ko dame mo tambi je saayiŋ de. Moo jawoo ka i foɲondi de bra, a buka i foɲo de. A buka i foɲo, a bala fa warata. Na brother, thank you very much. Moo jamaa le be kumandiroo la, ŋa a loŋ telephone bee te taa la noo, bari kacaa be point o be daamiŋ a kumaata kendeke. Pour typical yo to complete. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Typical, a ka bina jamaa na be meet la le. Ate be mintoo? A ko i be jamaa mintoo maafaŋ ne, Typical ko i be mintoo maafaŋ ne. No, right now, boy, Okay, a ko a taata Paris le, saayiŋ a be Italy, a taata a la kayitoolu le collect, bari niŋ a bota. Thank you very much. Thank you. Alamaa naa ɲaa bee sooneyaa la. Baraka baake, bro. Yes, Typical, yes. Yes, Typical, continue, yes. Yeah, saayiŋ n ye a fo ɲaameŋ, n se sukuwo kono maa. Next time. So after then, moo be call ke la just 2 minutes, so i si a je suwo fanaŋ kana kuu baake. Yes. Moo doo fanaŋ be call la, ŋa ate fanaŋ taa. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Mister Active TV. I niŋ baara, i niŋ baara, i niŋ baara. I be Active TV, Typical Badibunka tuloo be i la. Si, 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 n tuloo be a la, n be a la programme jiibee kaŋ, no? Okay. Baraka, baraka, i moo kende. Wo le mu, Typical, you know, n niŋ a la boyi doo be ɲoo kaŋ jaŋ, nte be stay Roma le, no, n niŋ a la boyi doo be ɲoo kaŋ jaŋ, Benzema. Benzema. Wo le ne baŋ, boy sirima teŋ. Benzema, ŋa a loŋ, ŋa a loŋ, ŋa a loŋ. Se wo ye loŋ ne, ɲiŋ ka doŋ tumoo le na, n be stay Roma le, no. Okay. Okay. Wo le mu, n ka point, n be lafi point muŋ fo la, malaŋ ka daŋ muŋ fo teŋ, no. Afrika, niŋ i ye a je jaŋ, no, hambay, no, niŋ i ye a je doolu bi jee, niŋ i ye a je doolu bi jee, hani i la kayita programme o faŋo, niŋ i ye a balandi, no, show kono doroŋ, no. A diyaamoo siyaata. Jaŋ, doo ma jaŋ niŋ i bi jaŋ, no, i ka hambay, i buka understand. I ka moo jamaa, moo jamaa bi jaŋ, no, i ɲaama, no, show kono. So Afrika diyaamoo siyaata maani. Yeah, yeah, yeah. So damanda maŋ ɲoo mooriyaa la stop, you know. Mais n te taa ɲaato maa. I ye meŋ fo be jee le, i te a stop noo la, but come on, like, i maariŋ fanaŋ ka naa ɲiniŋ i faŋo la. I ka moo, a bee mu ke sookonol ti noo hamba. A balafaa warata. So Africa kendaalu la. No, a balafaa warata man, a balafaa warata man. No, niŋ ali ka programme siyandi no, ali ka a bee ke ɲiŋ kuu siifaalu ti, komi ka ɲiŋ fanaŋ kacaa jee, a be important na baake le man. Yes, a kummaayaata, a kummaayaata. Niŋ moo doo ka a lamoyi no, niŋ a ka kuu jawoo ke la, mais a si a stop noo le, no? A si a stop noo, yes. A kummaayaata. Because bii jaŋ ŋa kuu jamaa baa le experience jaŋ man. Billahi. I ka moo ka saasaa jaŋ ne, ka a samba lopitaanoo to, no, docteur ka a fo i maŋ feŋ jaŋ. Billahi. Jamaa faŋ, last week, Wo te baŋ na, wo te baŋ na, wo te baŋ na, billahi. Wa moo faŋ ko moo life. Wo lemu tooɲaa ti, balafaa warata ŋa buura. Inshallah, ɲoŋ ɲiŋ kacaa siifaa ka a be continuer la le, ŋa ɲoo sensitize, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi, no, ŋa ɲoo bondi kuu jawoolu to, yes, a be continuer la. Yeah, a be daa baake le, niŋ ali ka ɲiŋ kacaa siifaa siyandi man. At least, Africa, you know, hamba, you know, ŋa faliŋ man. Nta diyaamoo siyaata baake le man. Diyaamoo siyaata. Thank you very much. Baraka baake la contribution. Yeah, Malaŋ Keba, baraka, baraka, i la diyaamoo kummaayaata, sahayaata. Because a ka daameŋ to fo, like, boysoo jamaa be jee, i la kayitoolu ye duŋ ne almost 2 years in Italy. Nte tooɲaa maŋ feŋ loŋ Italy process, bari ŋa meŋ information jamaa le fanaŋ moyi. Aniŋ n na kafuɲoomaa doolu fanaŋ be a problemoo kaŋ, meŋ keta i la kayitoolu la fannaa ti. Malaŋ, i ye a loŋ ŋa a fo foloo n ko, Ala ye moo wo moo dundi tubaabuduu jee, domo kinoo be jee. Because ntolu ye believe ta wo la nuŋ to. Because moo wo moo niŋ domo kinoo be jee, Ala maarii te a je. I la kayira be jee, Ala maarii te a je. Kendeke. N ko Ala maŋ i faa saara kono, a maŋ jiyo maŋ i domo, fo i dunta tubaabuduu jee, i la kayiroo be jee. Bari niŋ i ye a je i la kuwolu be naasiriŋ, Malaŋ, ali moo wo moo fo ɲoo ye de. Wo lemu tooɲaa ti. Typical waati doolu, pour ka a faham, a ka koleyaa baake niŋ i naata Gambian context. Comme ça, Gambia diŋolu la karoo la, muŋ ye a loŋ ko i be diaspora, i be, you know, i bota Gambia i banta la. Niŋ i naata a juubee moo baalu, n ka banku doo diŋolu je muŋ ye a loŋ i ka ke doctor baalu ti, you know, i ka ke nurse baalu ti, you know, doolu hani, you know, fenke palaasoolu faŋolu, palaas baalu muŋ ye a loŋ ko niŋ i naata a juubee, comme like mayor yaalu faŋolu, i ka naturalize wandi bankoolu kaŋ, i ka ke mayor bee ti wandi bankoolu kaŋ. Muŋ na Gambian diŋolu buka wo siifaalu ke? A balafaa ka wara le de. Barakoo te jee. Gambia karannaalu. Nte ka wo fo le, niŋ ite faŋ mu karannaa, n ka a fo barakoo te ali la kuwo. Nte maŋ ɲaamaŋ bo Gambia karannaa fee. But typical time, okay, niŋ i naata a juubee, karannaalu fanaŋ. Karannaalu, i ka karaŋ ne, i ye a loŋ a bee maata kuu kiliŋo le ti, hani saayiŋ moo si a fo noo. Niŋ i karanta, londoo be i bulu, bari hani saayiŋ moo feŋolu be looriŋ i kaŋ, you know, pour i la kuwo le taa bo koleyaa la le. Like, niŋ i taata, like, in our society in Africa, right? Okay, because hani nte faŋo niŋ meŋ bota the same father, moolu le ye a tiɲaa. N na kotoomaa, ate muna naŋ third class. First le second, first le second. Is very intelligent. I ye a meŋ a ñanta jii la, sukuta karammoo to. Wo i ye a le, a ye ɲiŋ problemoo soto, a be siiriŋ bukoo le kunta, a faŋo la story. Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. Ɲiŋ last year la a banta. Wo le mu family bee la right hand o ti. Bari naata ɲiŋ problemoo soto karammoo. I ka doolu je le, they are fucking intelligent. Yes. Bari i ka problemoo soto karammoo to jee. A bee ka suŋ miŋ to le mu, n na own society. Meŋ ye i loŋ wo le ka i tiɲaa. N di kaari diŋo te baraka la nte diŋo ti. Maanaam, billahi, wallahi, tallahi. Hadamadiŋo, Ala ye hadamadiŋo so le de. Niŋ doolu ɲaa boyita hadamadiŋo doolu kaŋ, i ka a loŋ ne ko saamaa be ke la muŋ ne ti. Yes. Yes. Niŋ i ye a loŋ ko saamaa ite be ke la meŋ ti, kabiriŋ dindiŋyaa waatoo le i ka a start pour ka i kele, ka i damage. Jamaa be jee, janniŋ i la alifaalu be a realize la, itolu ye diŋ siifaa ɲaadii le, surtout moo ye i kutaa. Moo wo moo ye diŋo soto in society kono, i maŋ a loŋ saamaa be ke la meŋ ti. Bari a kata i ye diŋo, i ye a maakoyi baŋ. Because niŋ i maŋ ite soto, i ka i diŋo le bayi. N bi naa pointoo fanaŋ to le, because ŋa video je le, i ye a bondi, nte faŋ video ɲiŋ siyaa le. You know, i be diyaamu kaŋ, sako moolu ye a loŋ ko i ka diŋolu soto tubaabuduu. N bi naa wo pointoo fanaŋ to le, but saayiŋ teŋ, you know, ŋa Gambia complete, then after, you know, no, I'm talking about, yeah, yes. Yeah, you are right. We can talk about only the Gambian part, because even Gambia jee faŋ, a be jee le, doolu niŋ musoolu futuuta, i la futuwolu banta. Bari i ye musoo bula ɲaa wo ɲaa la, niŋ diŋolu mu ka i porter, ne Gambia jee faŋ, ntolu ko ntolu be misilima kaŋo le. Billahi, a balafaa warata. I faŋo wuluudiŋo. Niŋ sister doo be diyaamoo la, a ko n ye ko kabiriŋ ɲiŋ wuluuta, a ko n ye ko a faamaa namaŋ feŋ ke a ye. N ko a ye ko saayiŋ, no, ite ka, a ko n ye ko niŋ ŋa meŋ soto n ka wo le ke a ye. Doo be jee diŋ naani ne be a buloo kono. Ala kana ke ɲe Bright ɲe, luŋ meŋ na wo ye wo fo n ye. Billahi wallahi, wulu fula ŋa wo le try ŋa a kii a ye. Diŋ naani ne be a buloo kono, a faŋo le ka a diŋolu karambuŋ, a faŋo le ka i joo, a faŋo le ka baluwo fayi. I ye a loŋ, tooɲaa, meŋ be tubaabuduu jaŋ, i ɲanta a tara i ye wo dundi noo Afrique, hani a deemandiŋo. Hani a re a Gambia jee niŋ moo la futuwo le banta, bari i niŋ a ye diŋo soto. Bari a diŋo, a ye a diŋo protect. Musoolu bataata le. Musoolu bataata le, musoolu bataata le. N bi naa pointoo fanaŋ to, kacaa ɲiŋ a loo be jamfa la le, kacaa ɲiŋ maŋ baŋ, fo ka kuwolu, ka duŋ kuwolu kono, ka kuwolu kacaa, musoolu la ɲiŋ wuluwolu, ka ɲiŋ koleyaa kuwolu minnu be soto teŋ, you know, moolu be kacaa la le. Yes, sir. Yeah. Saayiŋ, you know, n be caller kiliŋ taa la, niŋ doo be call la, bari a fenta kuntuta, bari niŋ a maarii si call ke noo koteke. Niŋ ŋa caller, you know, kiliŋ waranta fula, i be a je la ŋa Gambian part ɲiŋ complete jaŋ. Yes, then, yeah, you know, next time n si naa, yes, ŋa duŋ diaspora kono, a kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu be tamba la. Diaspora jaŋ faŋo jee ɲanta maa la le. Typical mu ka dulaa ti jee de. N be wo ke la. Gambian face Europe jaŋ, aniŋ dammaalu ke meŋ laa ɲoo kaŋ jaŋ. N be wo saari la part 5. Ŋa tu la jee. Bari bii, fo n si fitaaraŋolu taa foloo, ŋa Afrika kewo le. N maŋ Gambia dammaa fo. Because doolu be jee, i ye Mandinka kaŋo moyi le, i be siiriŋ Mali, wo i be siiriŋ Senegal, and they always listen about the program. Wo le ye a tinna n ka a fo Africa. N maŋ Gambia dammaa fo. But ntolu faŋolu ye a, nte typical, nte, but I'm a Gambian. But Gambia is very dangerous place. Doolu be jaŋ saayiŋ teŋ i niŋ i la tubaabu musoolu maŋ ɲoo moyi noo. A nonsense o be Africa. Doolu be jaŋ, i niŋ i la musoolu, i ye i la musoolu futuu, i niŋ i maŋ ɲoo je, a futuwolu ka baŋ. Daliili fula le be jee meŋ ye a loŋ ko meŋ ka wo futuwolu baŋ. A bee be Africa. N na brother. Tooɲaa, nte typical bari mu ka, Ala ye meŋ loŋ wo ye joŋ wasa, n maŋ moo jamaa loŋ, bari moo jamaa ye a loŋ ne, meŋ ye a ke information, meŋ ye a loŋ, it's a clear information. So, nte niŋ ŋa kuwo doolu moyi, it's very sad. Very sad, typical, very sad. Moo doo fenta dunta, typical saayiŋ saayiŋ teŋ. N na brother, a be ɲaadii? I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara, i be Active TV, typical tuloo be i la, i be kacaa kono, i dunta le. Yee, n dunta le, alhamdulillah, because n na kacaa tara. A commenceta kooma le bii, wo ka n danna naŋ, because n ɲinata n faŋo le, no? You are right, you are right. Bari felenti i dunta, you know, ŋa kuwolu minnu kacaa jaŋ, wo loŋ typical be diyaamu kaŋ, you know, Gambia, like, maalaŋolu niŋ i taata Gambia, i ɲanta ka maa ɲaadii le. Comme ate mu experience, life experience, as maala yaa Gambia, a be wo le siyaa kaŋ with the people's watching right now. Yes, ka moolu hakiloo bulandi, aniŋ fanaŋ ka moolu advice. Exactly. Nte fo ko n lafita ɲininkaa la, a la theatre la action o miŋ ke jee, jee daal, a ye nte miira baake, no? Typical, wo naata theatre la karoo la. Okay, come ahead. Because ate ka naa Gambia, a ko a la musoo kana fo moo ye ko a ka naa le, so meeroo ye a je a fulaata. Wo siifaa maŋ koyi de, a ye nte wo ɲaamandi la foloo nak. Okay, thank you. I ye daameŋ to fo, it's something true because then a be keriŋ ne. A maŋ ke typical mankutoo le. Nte la paramparamoo dammaa fo, n baa ka a loŋ ne ko n ka naa Gambia. Kaatu niŋ a maŋ meŋ understand, even the food, a ka a loŋ ne ko ɲiŋ, a be travel kuwolu le, so ne a ka wo loŋ ne. Okay. Yeah. Bari jamaa be jee ka a kele. Maalaŋ jamaa be jee fanaŋ daal, niŋ i futuuta suwo kono teŋ, a maŋ ke i la taa foloo ti, fulanjaŋ o sabanjaŋ. Doolu be jee ka lafi le taa surprisely, Puru ka i la dimbaalu tara i be ɲaadii le, i ka tara ɲaadii le. Doolu be jee i ka i la musoolu le test. Fo musoo ɲiŋ mu fiyaalaa le ti, fo a maŋ ke fiyaalaa ti, i ka a je suutoo 3 o'clock le, i ka i la bundaa konkoŋ, i ye duŋ suwo kono. Ka a loŋ what is going on and which person is. Exactly. Yeah. Bari ɲiŋ fannaa la, nte la musoo le ye mooriyaa dookuu. Niŋ baamaa diyaa baata le, tiyaataroo ɲiŋ to. N na musoo le ye mooriyaa dookuu tiyaataroo ɲiŋ to. So, kabiriŋ m naata, wo le ye a tinna m maŋ sara m baamaa la. Musoo doolu ka a ke le de. Sister soo doolu. Wo tooɲaa le de. Okay. So, saayiŋ ŋa n faŋ firindi le saayiŋ, n maŋ tara, n maŋ ke jee. Kiyankoolu le ko m maŋ kutu, aniŋ sarakuloolu. Saayiŋ n koyita saayiŋ. N na musoo le ye mooriyaa dookuu, so, m bi naa ko m maŋ sara m baamaa la. Wo le seneyaata saayiŋ. Wo le ko ɲaadii, but Typical, m maŋ a loŋ a be possible la ɲaadii le, but then I need le puru niŋ i ye ɲoo moyi daal, you know. After niŋ i ye send message la through down to your Instagram, but ŋa a je le, i maŋ reply, maybe kuwolu siyaata, you know, busy niŋ kamada, but ŋa try la ŋa ɲoo moyi at anytime rek. Okay, maybe i se message o send naŋ Modou Kani or Typical Badibunka. I ye message o send n ye naŋ jee, because sometimes n ka obala busy le, because even WhatsApp contact, n ye meŋ be m bulu almost 1300 contact. Sometimes message o meŋ ka juruma jee is too much. So, bari then i ye n safee rek, after nte be i call la le, yeah man. Wo ŋa number send naŋ, yeah man. On this your account, Instagram, niŋ i ye send jee message, anytime niŋ i paree rek, i be a je la. Maybe. Okay, no problem, no problem, no problem. Thank you very much. So, m be ali bula, ŋa tara lamoyiroo la duuma daal, a baraka baake, you know. Thank you very much, Malaŋ. Thank you very much. A baraka baake. Typical be i la message o juubee la le, and a be i jaabi la, a be i safee la jee le. A baraka baake. Okay, Ibrahima can be a last call, then we can finish the topic. Yes. Yes, Typical, a ko a suula baa le be i la, a ko i ye a try, a ye a safee Instagram le. Yes, okay. Typical, a balafaa warata tooɲaa, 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 ɲiŋ You can call. Kuwo le miŋ ye a loŋ ko, fo ka a fo. Kuwo le miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata kende ka society la be m bulu miŋ ye a loŋ ko, like, a balafaa warata. Diyaa kuyaa fo ka a fo, a maŋ ke m be tara siiriŋ jaŋ ne waati wo waati, Gambia is smiling ko, ntelu ye a be teŋ ne, ntelu ye a be diyaariŋ ne. Bari kuwolu miŋ ye a loŋ ko, kuwo bee te diyaa la noo, kuwolu miŋ ye a loŋ ko, wo le mu n na sindimiŋolu ti, wo le mu n na problemolu ti, fo moolu fanaalu saata. Meŋ mu n na sindimoo ti jee, puru ŋa a try ŋa niyo le seneyaa ɲoo fee. A maŋ ke kaari banta le, kaari la saŋo, n ɲanta ka ɲoo loŋ, wo ŋaniyolu ko m be seneyaa la ɲoo fee, kaari faata le, a maŋ tara baluu. Gambiyanoolu n ɲanta a kata la le ko, puru m bee ka baa kiliŋ faa kiliŋ, ŋaniyo le seneyaa ɲoo ye. It's very important. Because bii bii laalaa teŋ, niŋ moo be tubaabuduu jaŋ, wo a be makaamu le to Gambia jee, wo a be dookuu le Gambia jee, wo a be karaŋo la. A loŋ ko, niŋ nte maŋ a domo noo a bulu, m baadiŋ si a domo noo a bulu, because Gambia is very, very small. Gambia one day. Call ke kaŋ, moo doo be call ke kaŋ private number, busy signal ko ɲaadii, private number. Ate diyaamoo siyaata, m be a taa la ŋa a juubee jumaa la, wo ye ke n na last caller ti. Okay. Hello, assalamu alaikum. Yeah, hello, assalamu alaikum. Active. Malaŋ, i niŋ baara, i be Active TV, Typical Badibunka tuloo be i la. Yeah, i niŋ baara, i niŋ baara, kay. Wala. I niŋ baara, i niŋ baara. Wala, m be Italy la wo. Okay, okay. Yeah, m fanaŋ mu Badibunkoolu le wo. Okay. Ka fanaŋ Badibunkoolu le. Yeah, so m be n na kotoo ke, m be a kontoŋ, m be n na kotoo ke, m be a kontoŋ, m be a fo la ali ye ko, ali be miŋ ke kaŋ, ali be kuu kendoo ke kaŋ, anduŋ moolu be karaŋ kaŋ ali nooma. Baraka, baraka, i moo kende. Yeah, biriŋ ali ye a commencé ka naa saayiŋ teŋ, n ka ali follow le, biriŋ ali ye a commencé ka naa saayiŋ teŋ, n ka tula ali follow, bari ali la kacaa ɲiŋ ka nte sara baake, anduŋ m be karaŋ kaŋ a kaŋ. Thank you. A la story a saata le nak, but comme ça, a ye moo jamaa le karandi, anduŋ a la ɲiŋ kumakaŋo kono, moo jamaa be nafaa soto jee, anduŋ niŋ moo taata Afrika, i maarii fanaŋ be ali ne, i be ke la jee ɲaamiŋ. Yeah. So, ɲiŋ be a fo la, ali be ali moyi, anduŋ ɲiŋ kay, niŋ ali ye continue teŋ, a be daa baake, moo jamaa karaŋ na ali nooma le nak, Ala baraka. Thank you very much. Baraka, baraka, i moo kende, no. Thank you very much. Badibu. Kay Badibu. I moo kende. Okay. Yeah. N ke wo follow la, n ke follow la, n ke la video jiibee, hani la YouTube wolu to, n ke waajal la. Thank you. Thank you. Thank you. Typical ko badiŋkunkoolu, a ko ali karaŋ maŋ siyaa bari ali kuŋo ka bori le de. N ko ŋa a loŋ nte support baake, ŋa a loŋ nte support, moolu karaŋ maŋ siyaa bari moolu ka taama baake le, ŋa a loŋ nte support baake. I know, jatoo le mu ali ti, ali abaraka baake, thank you very much. Ite le mu n na last caller ti, Typical. Typical, wo le mu n na last caller ti, saayiŋ, you know, ŋa kuwolu bee wrap up, then i be a je la ŋa kacaa too londi jaŋ bii, then next time ŋa continue. Yeah, thank you, Omar. Aniŋ melu ye kumandiroo fanaŋ ke, melu fanaŋ maŋ duŋ noo, n si a fo le, parce que dundoo batutoo fanaŋ. Yes. Yeah, because n Gambia la side, puru ŋa wo clear, a ye baŋ bii, because although diyaamoo la a maŋ diyaa niŋ time la situation Europe jaŋ. Yeah, bari meŋ kummaayaata maalaŋolu faŋolu jaatoo to. N maŋ tara diyaamu keŋ kiliŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko i finta Gambia kono, wo i be makaamoo le be i bulu Gambia. I ye a kalamuta, i maŋ a kalamuta. Moolu be tiɲaa kaŋ. Doo ke le tale no. Ko please, bari suwo kuuta, suwo kuuta, time o taata, bari, you know, mais mun na ko teke, comme ali ye a loŋ ɲaameŋ, programme o ɲiŋ, like, every 2 days or every 3 days, n ka naa le. So, ali moolu expect koteke ɲiŋ luŋo kono koteke, n be muru la naŋ ne. Yeah, yeah. No, ma baraka, maybe for Sunday, ma fa, yeah, man. Thank you. It's a call ke noo. Okay, so, niŋ n naata ko find naa la juubee. About, like, i maarii nante i faŋ maakoyi ɲaadii. Kana a fo ko nte be ɲiŋ demandoo soto kaŋ, moo hakkili maŋ tara nte kaŋ, wo moo ɲaa maŋ tara looriŋ nte kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i maarii ye wo ke doroŋ, you are mistake. Because Gambia dibi baata le. Tooɲaa, mansa talaa le ntolu bee daa. Yes. Bari i baamaa meŋ faŋo ye i wuluu, a maŋ a loŋ ko ite kaari ite be meŋ soto la saama. A maŋ hari jewo loŋ, a maŋ a loŋ meŋ soto la saama. No. Sako saayiŋ moo meŋ ye a loŋ ko daal, ate maŋ ite wuluu, ate ye ite ɲiŋ falindiŋo le je. So then, after, wo ka naa muru ka a fo ite te faliŋ na, wo ite te yiriwaa la, wo ite te i baamaa noolu nafaa la feŋ na. Fo i si taa kooma. It's very sad. Very sad. Because niŋ n naata ka a juubee, jamaa be bataariŋ Gambia. Jamaa bataariŋ tubaabuduu jaŋ, a bee nte ka a fo le Afrika bool. A balafaa warata. Bala tubaabuduu jaŋ, tooɲaa n te a fo tubaaboo fuwaaroo te jaŋ. Bari tubaaboolu ka wuli le i ye a kata i ye ɲoo maakoyi. Kendeke. Hani i la handicap o, dookuu le ka tara jee, i naata duŋ na daameŋ to, niŋ i maŋ duŋ noo jee, i ka dookuu doo le soto, i si i faŋ maakoyi. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu Gambianoolu, ntolu maŋ lazy. Hani n dunta tubaabuduu, n dunta duniyaa daa wo daa, they know we are smart. Billahi, wallahi, tallahi. Ntolu mu katalaalu le ti. Bari meŋ ka n ne harijoo naasindi, n faŋ la society, n faŋ la country. It's very sad. Because niŋ i naata ka a juubee, bii laa teŋ. Nte Typical, i ye bataa meŋ laa nte kaŋ. Kabiriŋ n dunta tubaabuduu. Bari nte fele, niŋ n taata Gambia, niŋ ŋa doolu soto fo i ka a fo ko toola wo le mu a ti. Nte juwee niŋ ŋa jele, billahi wallahi tallahi. Niŋ n niŋ moo wo moo ye ɲoo je, n ka a sika le ŋa a le, bari labaŋo nte faŋo la moo kendoolu faŋo ka a fo n ye ko, i ka ɲiŋ meŋ dii teŋ, wo le mu ite like, wo le ka ite tanka. Because mansa talaa ko niŋ moolu be jawuyaa kaŋ, i ka a bondi, i ka a dii i la. Dimoo ye jiyo le saŋ a la, i ye a miŋ, i ye a kunuŋ. Wo kamfaa niŋ wo konnanteyaa miŋ be i kono, wo ka itolu faŋolu le siyo bandi. Wo le mu tooɲaa ti. Maanaam labaŋo nte la first holiday, niŋ n be duŋ na koridaa doolu kono, meŋ ye a loŋ ko daal, it's my family compound. N ka maani bootoo le saŋ aniŋ tuloo ŋa a dii. N buka lafi ka a kodimaa dii le, because n buka trust. N ka first holiday. Nte, niŋ i be jaŋ, i maŋ feŋ ke i faa suwo kono, i ka a fo le ko, a be jele sanji jele, a maŋ a faa faŋo nafaa feŋ. Wo dumoolu, itolu jaahiloolu le be ite saariŋ kaŋ, itolu jaahiloolu le be ite kele kaŋ, day and night. It's very sad. Because niŋ i naata ka a juubee bii laa, ntolu bee mu fondinkewolu le ti. Bari wuluulaa, wuluulaa ka lafi muŋ ne la ko, n diŋo la saama, a ye fisaya nte taa ti. Wuluulaa, wuluulaa ko duwaa. Bari saayiŋ muŋ ne ite ka lafi wandi diŋo a la saama, wo kana feŋ soto, wo kana a faŋ nafa, a ye tiɲaa. Nte buka wo je tubaaboo duu jaŋ, niŋ a maŋ ke Afrika. A balafaa warata. Wala niŋ doolu bota jaŋ, niŋ i jiita Gambia, example. A ka munta la i dunta world doo le kono, i dunta duniyaa doo le kono. Because situation ka taa ɲaameŋ, i buka a loŋ ko ɲiŋ doolu si happen. But wo tumoo ite faŋo be living jee, ite faŋo ɲaa be wo doolu la, wolu be keriŋ. Bari i buka a detect juuna. But the more trouble te i muruta naŋ, i ye situation doolu je a ka taa, i buka a understand. Alamaa Ala ye n deemaa. Amiina. Bari jawuyaa sotota le. Niŋ meŋ ko jawuyaa maŋ soto, ite maarii, i ka i faŋ ne neenee. I ka i faŋ ne neenee. Mandinkoolu ye wo le fo, i ko niŋ muŋ maŋ jamfaa, niŋ muŋ maŋ feŋ ke a la, comme like niŋ muŋ jututa a la, i ye a siti kooma le. Ok. I ye meŋ fo, this is something, i ko jawuyaa niŋ jamfaa niŋ i jututa a la, wo ye a siti kooma, bari niŋ i ye a siti ɲaa. I faŋ ka a ne tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's very dangerous. Niŋ i bota a kalama le, i ka wo loŋ. Yes, Typical. Moo jamaa le call ke kaŋ, ali sorry, munnu ye a loŋ ko call ke kaŋ, ali nene, n te moolu bee la telefoŋo taa la noo. Bari ko ŋa a la call taa, nte maŋ a loŋ jumaa le mu ɲiŋ ti. Moolu be a fo kaŋ ne ko puru ŋa a la call taa, maŋ a loŋ fo ate le ɲiŋ ti baŋ. Hello? Hello? Malaŋo, i niŋ baara. I be lamoyiroo daameŋ, device o ɲiŋ, niŋ a tara i si a talaa noo, wante i ye a faa, a beteyaata le baake. Ok. Yee, ŋa a talaa le, ŋa a talaa le. N ko n ɲaa be n na boolu la teŋ, Typical noo kundaa, fo a ye i la kodoo ke la kafoolu ke, Sidaat Sabally. Naŋ dookee le mu. Dookee. Dookee. I kuŋo le jaata noo, n ko i ye i lamoyi fo next time, bari i ye a try fo i duŋ. N ko, bii ŋa n niyo laa le, ŋa n niyo laa le fo n dunta. Ok, time jamaa te jee, bituŋ m be i lamoyi kaŋ. No, nte kay n naata i la kumakaŋo le sembentuyaa noo, jambaaroo le ti, i ye a loŋ ne, ka moolu kunindi ka, you understand? So a bee maŋ tara diyaamu baa la, so i niŋ i la kumbee kay moom. Bari n ɲanta ka kiya waati le nak. Definitely. Don't worry, m be wo ke la. N ɲanta ka kiya waati le nak. A baraka, a baraka, m be wo ke la le noo. Yeah. Yes, n ka a bula ŋa wala yara open ka. Darta ali juubeŋ kaŋ ne noo, you know. Yes, na brother, thank you very much. Thank you very much. I la contribution o beteyaata baake le. No, a ɲiŋ mu n na childhood friend ne ti since long time. Moo kendoo le mu, Typical. Yeah, a niŋ a la kumbee kay moo kende baa le mu. Bari ko maŋ ke Kebaa Jayiraŋo, Kebaa Jayiraŋo ti de, a niŋ a la kumbee. I la wala kudo. Ŋa i bee sika le kaŋo la, niŋ i ye ɲoo je. A baraka. Anyway, a baraka, a baraka. Thank you very much. Typical, yes. Typical, saayiŋ ŋa saroo dii, ŋa kacaa loo jaŋ. Niŋ a be ke la koteke, no. Moolu minnu ye a loŋ ko i be jiibeeroo la, munnu ye a loŋ ko i be call ke, i maŋ duŋ noo, ali ali hakkoo boyindi moolu ye. Janniŋ m be saroo dii la, n ka denkili doolu laa m baamaa ye. I ye a loŋ nte mu kaɲa le mu. Bari saayiŋ moolu ko ala baraka baake jiibeerilaalu. N ka denkili doolu laa m baamaa ye, kabiriŋ ŋa a dara m baamaa ye, wolu m baamaa kumboo to la ye miira. N ka a fo ko daante ko, jawoolu wulita n kamma, jawoolu ɲaa be looriŋ nte kamma. Nte baamaa ye a fo n ɲe, a ko n ɲe ŋa a fo kendeyaa moolu fee. Ŋa m baamaa juubee, n ko a ye ko i la kendeyaa ŋa a bondi i la bunteroolu to. Bari nte baamaa la yiroo felente a be faliŋ na. Moo te ɲiŋ yiroo kati noo la sako i si a sudoo wutu. N ka a fo m baamaa juloo duŋ, n faamaa juloo duŋ, nte faamaa juloo duŋ, jawoolu bonnoo baa. A wo siyaata. This is something true. I ye a je a ke tooɲaa, atolu le kendeyaata nte ti, atolu le beteyaata nte ti. Because hadamadiŋo, kumoo ite ka a fo le, Mansa Talla ka kuwo dundi hakkiloo kono, fo tooɲaa le, fo tooɲaa ite ka a voice out de rek. Wala tooɲaa. Tentendiral le ka a juubee n kaŋ, aniŋ wolu le fanaŋ ka naa nafaa soto jee. Atolu mennu be lamoyiroo la, atolu le kendeyaata nte ti. Because then we are all one Gambia. N ŋa doolu je meŋ ye a loŋ ko maalaŋ keebaalu le mu i ti, kenta kole ka Typical i dahaa ɲiŋ diyaamoo la, ite you are settled. Bari n ka muŋ ne fo i ye? We are all one Gambia. A maŋ ke komeŋ la i be moo maakoyi la feŋ ne la niŋ a faata. Doolu be jee, i si i maakoyi noo feŋ to le meŋ ye a loŋ ko i maŋ transoo dii i la, but just give them ideas. Wo le mu tooɲaa ti. Nte maŋ karaŋ de, bari tooɲaa tooɲaa nte niŋ hadamadiŋo, moo wo moo ye a loŋ ko daal, i naata nte la life le kono. Nte Typical, n maŋ kulloo soto. Nte meŋ ye a loŋ ko n ɲanta meŋ maabo la, nte ka a fintindi jamaa moolu ye ne i ka nafaa soto. Doolu be jee ka a fo le ko toole wo le mu a ti, i maŋ a je a ka a la story explain. But then, Ala ye meŋ loŋ wo ye joŋ wasa, nte niŋ itolu jumaa le keseta? Kono wo maŋ ke baadiŋolu le ti, kiɲankoolu. I daa wolu la kuu to, wolu ko omoo le domo. Wo la hadamadiŋo, n be daa wo daa, n be society kono, n kana jutu ɲoo la. Yes. A kummaayaa baata le. Kummaayaata. Aduŋ n be living any situation kono, tubaabuduu jaŋ ne mu, Afrika le, ali kana jutu ɲoo la. Jutu ne, ali ŋa wo bondi ne society kono. Ŋa ŋaniya kiliŋo samba ɲoo kaŋ. Ŋa family kiliŋo samba ɲoo kaŋ. Ŋa konnanteyaa bondi n baloo kono. Gambia bi taa ɲaato le, ntolu fondincoolu mennu fanaŋ be jaŋ. Ntolu be koridaa le saŋ kaŋ suwo kono, meŋ ye a loŋ ko daal nuŋ to wolu doolu maŋ tara jee. Bari saayiŋ fondinkee jamaa be jee la koridaalu felenti i ye i saŋ, a bee be paakiriŋ. Jaamanoolu ye i la dookuwolu stop. A be Afrika. Doolu be jaŋ, kabi i futata tubaabuduu jaŋ, i maŋ kayiroo soto noo, i maŋ jaata kendeyaa la faŋo soto noo, i la baluwo faŋo kono. A be Afrika. I baamaa meŋ ye i wuluu, wo maŋ i koŋ feŋ na de. Bari mennu be i baamaa dandaŋo la, wo ite faŋo dandaŋo la, wolu le ka tara i la tiɲaa kaŋ day and night. Ŋa moo saba loŋ Jaamani jaŋ, meŋ ye a loŋ ko they have already mental problem. Niŋ doo naata kuluŋ kiliŋo la, i ko a be malite, i ka a confuse life. Moo kana loo i ka a fo ko mooriyaa maŋ soto. Moo kana loo i kana a fo ko dabaroo buka kuu ke moo la. Moo wo moo ye a ke ite maariŋ, waraŋ i maa tili telefoŋo la. Nte maŋ ke moori ti de, bari nte mu Baa Kawusu Bari ndiŋo le ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka. Amiina. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee deemaa. Amiina. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee sutura. Kiilaa niŋ a la saayiboo horomoo. Alamaa Ala ye n bee tanka jawoolu masiiboo. Amiina. Hani kiilaa a ye jawoo soto le. Hadamadiŋo, i ka a fo le ko, Ala kana n fondi jawo la, bari Alamaa Ala jawo sawoo kana a loŋ n ma. Mandinka kaŋo. Haa. Ala wo maari jawo sawoo kana a loŋ n ma, kiilaa horomoo. Amiin, amiin. Laala naa kumoo horomoo. Kayiti kuwolu niŋ dookuu kuwolu, Alamaa Ala ye a soonandi i bee. Amiin. Sistasoolu mennu be Gambia, Alamaa i bee futuu ɲaalu sooneyandi la. Amiin. Laala naa kumoo horomoo. Because a be duuriŋ ne, kiyankoolu sunkurindiŋolu ko i bi taa furuyaa, n ko i ko moo meŋ maŋ futuu, i ko i ka taa furuyaa. I ko i bi naa bari, bari n ko i ye futuu, n ko i moo buka futuu i faa ye. Omar, a baraka baake, thank you very much, man. Thank you very much. Siiɲaa naani jaŋo Active TV, siiɲaa luulu jaŋo bi naa le, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be continuer la le, kacaa loŋ meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata pour ka ɲoo hakkiloo bulandi, ka ɲoo sensitize, ka ɲoo bondi kuu jawoolu to, ka ɲoo dundi kuu kendoolu to. Thank you very much, Typical. N kontaanita baake. Yeah, yeah, baraka, baraka, baraka. Luulu jaŋo ɲiŋ daa, wo si ke Europe la party. So, i si a je moolu mennu dammaalu ka ɲoo betray, doolu ka ɲoo la tubaabu musoolu taa, doolu ka doolu la telefonoolu nombalu taa, telefonoolu. Doolu ka taa wuliyaa ko doolu la tubaabu musoolu pour ɲiŋ niŋ ɲiŋ teemoo ye baŋ. We will talk about them all and deportation of process fanaŋ be jee fanaŋ diyaamu la. And niŋ ite maari, niŋ duldu ne be i buloo ko, i ɲanta muŋ option ne ke la, niŋ ite bankoo bula la. We will talk about that. Yes. A baraka baake, no, kana fo ali ko. Thank you very much for my Typical, a baraka baake, a baraka. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Baraka, baraka.